võhkarid, 90. haigusoog on teie ees. Teid tervitavad Märkoik. Tada! Ja siin pool on Andres Jääger. Ja täna on 4. märts. Ja... 2024. Seega kui sa kuulad... tuleviku inimene, kes sa kuulad seda aastal 2048, siis ma olen praegu siin. Vaine inimene, on aastal 2048. I'm stuck with this shit. Kas 2048 YouTube on alles või? Tead, see on nii pikk aeg. Who knows? 20 aastat. Tead, ma arvan, et tegelikult isegi võibolla. Aga ma ei tea. Sellepärast, et kõik sellised veebi asjad. Kurat, YouTube sai alguse vähem kui 20 aastat tagasi, nii et... Ma ei tea, Raisk. Hea küsimus. Jah, kes still kicking hard võtta. Jah. Ei tea. Igast asju võib juhtuda. Sina oled veel siin YouTube'is. Kuule, kus see õigluse video on? See teine video, kus sa pidid tegema stsenaariumist video? See on mul seal unnikus koos teiste projektidega, mida ma olen lubanud, et ma teen. Ja ma olen väga palju õppinud ja mul on väga selge plaan. See võibolla üllatab nüüd inimesi. See on nüüd, ma ütlen seal avalikult välja. Mul on selline plaan, et ma ei anna enam lubadusi sellised. Mõtjatu. Ma pean ennast alati teisi. Jaa, ma isegi ei mäletanud, et sa tegelikult olid lubanud seda. Aga kuna mul tekis üks selline võimalus, et ma vaatasin midagi, vaataks midagi ägedat, siis ma hakkasin vaatama õigluse seda sinu videot. Ma eeldin, et see võib olla juba kolmas kord. Mitte midagi tarka enda inimesel teha lihtsalt. Et see on vahva vaatamine. Aga, mis on alati vahva vaatamine, on Instagram, Brigitte Sõna Hunt ja tema igapäevased kähmlused, kelle iganes asjaga. Ja seekord siis natuke teise nurga alt, et Elu24, reporter nimega Krislin Metsanurm tegi siis sisse vaata sellesse, kuidas tema käis PSH podcastis. Võt, algab see asi niimoodi. Möödunud nädalal käisin Brigitte Susanne Hundi taskuhäälingu lindistamisel külas. Täna on skandaalitari kodulehel episood ka avalik, kuid minu näo ja nimega osaleb ligipääsu mul ei ole. Tasub mainida, et osalemise eest ei saanud ma isegi tasuta pudelit vett. Mulle meeldib see, et kohe pannakse paika... See rütm, kuidas me võiksime mõelda või... Jah. Jah, et juba on niimoodi eelhäälestus on olemas. See on... Mida hekki PSA jäänud tuli isegi pudelit vett? Oh my god, vale. Vaata, see on see, mille kohta on inglise keeles see termin poisoning the well, et ehk siis see, võime ka eesti keele tõlkida, see on see kaevu mürgitamine, et me nüüd hakkame kõik vett jooma, kõigepealt ma mürgitan selle vee kohe siin samas ära, ehk siis kohe lüüa, nagu luuaks absoluutne täielik eelhäälestus, mida me nüüd lugema hakkame, et see on nagu natuke, noh, ei ole väga erapooletud, mulle ei jäta, ja. Mis ei ole nagu kohustus selles mõttes, nagu sellise artikli puhul, aga ikkagi väga selgelt on nagu näha, et inimesel on suhtumine. And it's fine. Jah, sit võib keeda, see on täiesti okei. On kolmapäev, 21. veebruar pärast lõuna, kui uurime skandaalitari Brigitte Susanne Hundi käest tema viimase blogipostituse kohta, kus Hunt väidab, et blogija Mallu Marianne Dreiman on seadust rikkunud. Kui skandaalitariga sõnumid vahetatud ja lugu üle lugemiseks saadetud, vastab ta, Krislin, mul oleks sulle üks pakkumine ka, helista mulle äkki. Mõni minut hiljem haaran oma telefoni ja helistan Hundile, kes pakub välja, et võiksin võtta osa tema taskuhäälingust, kus saan küsida kõige teravamaid küsimusi ning see järel on võimalik toimetusel sellest kõigest ka lugu teha. Oo. Tasub mainida, et plaan oli paigas vaid peatoimetajaga. Seda, mis rolli ma taskuhäälingust täitva pidin, ma selle ajal veel ei teadnud. Ma olen veits segaduses, sest et ta helistab telefoniga Hundile, kes pakub välja, et võiksin võtta osa tema taskuhäälingust, kus saaks küsida kõige teravamaid küsimusi ning see järel on võimalik toimetusel sellest kõigest lugu teha. Aga mis rolli ta taskuhäälingus täitma peab, seda ta veel ei tea. Sul on alati jääb... vastused kõige. Ja, I don't know what the fuck this is, aga mõnes mõttes on võibolla nagu see võibolla nagu selline see ka, et ma üritan jät, nagu mõelda
kotsist välja. Nagu tema, mille peale ta seda ütleb? Et noh, näiteks, kui ütleme ette seda, et ma ütlen sulle, et tšau Andreas, kuule, ma teen sellest podcast nagu pohkarid, et tule külla ja sa saad pärast sellest Eesti Ekspressi kirjutada artikli. Kokku lepitud sukkene asi. Nii. Ja siis sa tuled kohale ja siis ma järsku nagu ma ei, nagu, see on lihtsalt näide. Ja siis sa tuled siia nagu podcasti tegema ja sa, me räägime nagu sellistest asjadest ja sa pead vastama nagu sellistele küsimustele, et sa oled nagu täiesti millest me räägime? Mis asi see on? Et siis ma leian, et siis sa võiksid esitada küsimuse, et nagu ma isegi ei teanud, mis mu roll oli. Et nagu selles mõttes, et võib-olla siin, minu loogika ütleb mulle, minu sisemine loogika, kui ma seda loen, on see, et ta oli valmis hoopiks millekski muuks, kui see, mis tegelikult juhtus. Ehk siis ta ei teadnud, mis rolli ta täitis. Tal oli tegelikult, ta nagu, tal oli ette nägemus, aga see ei vastanud sellele. Mina loen selle niimoodi välja. Minu sisemine Andreas nagu ikkagi jääb selle juurde, et kui sul on võimalus küsida kõige teravamaid küsimusi, siis võiks roll olla üsna selge. Sul on võimalik küsida PSA käest teravaid küsimusi. Ma olen sinuga nõus. Selles mõttes ära sa valesti aru, ma olen sinuga nõus. See on näljakas, see siin natuke. Aga 22. veebruari sombuse ja vihmase neljapäeva pärast lõunal, see on sammud masinatänava poole karjääristuudiosse. Kus salvestatakse uus hundi taskoiling, the real winner here. Jõudsin nagu lubatud kella 3 kohale isegi mõned minutit varem, kuid ühtegi tuttavat nägu ma veel ei näinud. Stuudiosse astudes oli kõik lindistuseks ette valmistatud, kogu laud oli kaetud chili kaunadega ning nende vahel olid laual karikad, millest saati juid jõid vett. Jälle, väga... Väga, Mõni minut hiljem saabus hundi kaassaate juht Laura Valk, kes tervitas mind soojalt ja tugeva käepigistusega. Valk märkis, et ka hund peaks õige pea kohale jõudma. Muide, mina ei saa aru, kas see on nagu seotud mingite soorollidega või mis värk sellega on, aga Laura Valk mind küll õige tugeva käepigistuse ja sooja ei tervitanud, kui mina tema esimest ja viimast korda kohtusin. Huvitav, miks? Jumala pohui. Sorry. Ok, toi. Ei noh, kuule, see on ikkagi tõeline kuritegu. Aga nagu lubatud, siis 10 minutit hiljem saabus stuudiosse Brigitte Susanne Hunt. Jee. Enne kaamerate sisse lülitamist vahetasid Valk ja Hunt. Valk ja Hunt istusid vangis. Veel mõned laused selle kohta, mida saates rääkima hakatakse. Mulle jäi mulje, et seda polegi veel paika pandud. Ja jätkame selle poisonime, kuridi ka kaevu poisonimisega. Ja. Aga minu jaoks on see kommentar veider sellepärast, et ma eeldan, et sellises podcastis ei lepita kokku, nagu võibolla on mingisugune üld, mingisugune, et oh, räägime täna mingitest natuke sellest, aga põhimõtteliselt jutt läheb nii nagu läheb, sellises podcasti võlu ongi, et ei ole palju podcasti, kus on dokumentid lahti ja räägitakse neist asjadest, mis on paika pandud. No võt, mina kujutan endale ette seda vastupidi. Mina kujutan endale ette seda, et kui mina teen podcasti, siis mul on dokument lahti, ma olen valmistunud selleks, et mul on nagu mingisugune teema, mida ma tahan inimesega, nagu millest ma tahan rääkida, aga see on minu enda mingisugune professionaalne kretinism ilmselt. Nemad ju ei taha näiteks selle ajakirjanikuga rääkida. See, mis nad omavar räägivad... Mina ei usu üldse, et on mingisugused palju podcaste, kes nii teevad. Kujutad sa ette, et mingi päikes jänkud istuvad dokumentid ees ja räägivad seal kellega juttu? No võt, ja ega enamus on siin... nagu päikes jänkud selles mõttes, et... Ma saan aru, mis sa mõtled, aga mul ongi nagu see, et podcastil on vahe. Ma olen ise päikes jänkudis käinud ja ma tean, seal on nagu lihtsalt, see on, noh, lihtsalt see on vaba müla nagu selles mõttes. Ma olen ise seal käinud ja ma tean täpselt ja jah. Aga jah, see, nagu ma ütlesin, see minu professionaalne kretinism, mina ei tahaks niimoodi podcasti teha, tegelikult. Aus. Mõlemad saatevõid kinnitasid, et liitun nendega saate lõpus, kus saan küsida seda, mida hing ihkab. Ühel hetkel kutsuti mind kaamerate, et järgmised 15 minutit minu elust talletati hundi taskuhäälingusse. Enne salvestus hunt veel märkis, et teeme kiirelt, kuna aeg on raha ja raha meil ei ole. Võib oletada, et stuudio renditi vaid tunniks ja nii see kiire salvestus tehtud saigi. Noh, jah ei, fun. Taskuhäling jõudis vaata, et 29. veebruari õhtul pärast selle ilmumis kirjutasin hundile sõnumi sisuga.
kas näeme seda kuskilt tasuta ka? Loetud minutide pärast vaatas hunt mu sõnumi ära, kui ta ei vastanud sellele. Arvasin, et küllap on skandaalitari sel hetkel tegemist ning saadab episoodi mulle õhtul vaatamiseks. Seda aga ei juhtunudki. Ma poleks arvanud, et võin ühe taskuhelingu külastuskäigu pärast sattuda blogijat omavahelise draama keskele. Väikeseid lõike episoodist nägin ma hoopiski blogija Malluka Instagrami loost. See on huvitav žanr. Ajakirjanik räägib seda, kuidas tal läks üks projekt perse. See on nagu huvitav žanri sõnesest. Et ma nagu saan aru, kus nagu see probleem on. Et isenesest just kui nagu kokku, nagu see olukord on nõme. Et selles mõttes, et hei, sa võid liituda ja siis pärast saad loo teha ja siis pärast sa ei, nagu ei anna näole. See on nagu selles mõttes, see on nõme. Ja. Aga lihtsalt see on natukene naljakas, et nagu miks... Tekib natukene küsimus, et miks on vaja sellest avalikult rääkida, aga tegelikult ma saan aru, see on Elo 24, see on veitsuke klikk, et noh, ma ei tea. Ma saan aru ja ei saa aru. Minu kretinism on selline näiteks, et kui mulle selline pakkumine tehaks, siis ma oleks täpselt ära küsinud, et okei, täpsemalt kõik need asjad, kui mul oleks nagu paika pannud, okei, mitu küsimust, kui kaugele me minna võime, kus ma seda hiljem vaadata saan, kas mul tuleb mingi link selle kohta ja kõik küsimused, mina oleks enne ära küsinud. Aga mis on tagantjärgi on hea nagu rusikatega vehkida. Igates seerel jõudsid minuni kuvatõmmised hundi ja Eesti tuntud saatejuhi vahelises vestlusest, kus skandaalitar teda oma taskuhäälingusse kutsub. Kellest te räägitakse? Mina ei suutnud muidu storyd järgi aru saada, kes on see tuntud saatejuht. Kuna saatejuht küsis taskuhäälingusse tulemise eest liigi 1000 eurot, siis hunt ütles, et see on tema jaoks kindlasti liiga palju. Saame ka mõne noore elu 24 ulja preilna, märgib hunt vestuses. Ja lisab, et tema sai Eesti armastud telesaates detektiivina olemise eest 200 eurot ja seal oli 12 tundi tööd. Veenab ta. Nii. Esiteks, mina ei saa aru, kõige esimene asi on kohe. Miks on vaja... Brigitte on huvitav asi, mida ta teeb, on see, et ta tegeleb tegelikult minu arust aktiivselt ainult sildade põletamisega kogu aeg. Nii, see saatejuht ei taha tulla, küsis 1000 sellist raha meil ei ole, kurret, mina tegin 12 tundi tööd, 200 ja nagu selles mõttes, miks sa tissid seda saatejuhti praegu nagu, et nagu selles mõttes aru saamatu. Et ja see on ka nagu naljakas on tuua see enda see saade nagu... välja kuidagi nagu mingisugune eriline esiteks armastatud telesaade. I disagree completely. Teine asi, 200 eurot. Maskis laule või? Oli maskis laule või? Jah, maskis laule. Aga äkki mõni inimene armastab seda? No las nad armastavad, aga olla. Aga, nagu, jah, tõsi, teata ei ütle, kui palju ta jaoks armastatud, eks ole. Näevad. 12 tundi tööd, 200 euri. Mina ütleks talle selle peale, et juba vähe said siis sellisel juhul. Tegelikult ka. Ma arvan, et teised said rohkem. Ma arvan, et sa ei julgenud rohkem küsida. Et nagu selles mõttes 200 on vähe. Kui sa teed 12 tundi tööd, see on vähe. See on sitaks vähe. Teine asja on jälle see, et inimestel on väga erinevad väärtushinnangud. Inimesed väärtustavad väga erinevalt oma aega. Et minul on ka olemas projekte, mida mina oleks valmis tegema 200 euro eest. Mul on kindlasti, kui keegi pakub, ütleb, tead täitsa pekkis, mul ei ole raha rohkem, kui sa saad ühe saate eest, ma ei tea, või noh, mingi asja, sa saad 100 eurot. Sõltuv projektist oleksin mina nõus võibolla seda tegema, sellepärast, et võibolla see on issand, see on täpselt see asi, millest ma tahan rääkida või see on täpselt see asi, mida ma tahan teha või ja siis mul on juba see, okei, 100 euri, olgu, aga see on see, mida ma tahan teha, et seal on nagu juba see asi tuleb ka juurde ja siis on erinevaid saateid, kuhu inimene näiteks ei taha minna, aga raha võibolla motiveerib. Et toon näite, tuntud Eesti näitleja sai pakkumise osaleda ühel firma peol, et olla firma peol juht, õhtujuht ja ta ei tahtnud seda teha ja tema viis ära öelda oli küsida selles 10 tonni, et ta küsis 10 tonni, et noh siis öeldaks ära ja siis ta ei pea ise ära ütlema, on ju. Ta sai meili vastu ja meilis oli kirjas, et sobib. Ta ei tahtnud seda teha, aga ta läks ja tegi, sest et raha motiveeris. Et selles mõttes, kui saatejuht ei taha tulla, ütleb, aga ma 1000 eest tulen, noh siis võibolla see ongi nagu see hind, mis sa pead maksma, kui sa ilmselt ei tahad, et ta tuleb. See, et sina
Maskis laulis oli detektiiv 200 euro eest. See ei ole nagu hea argument, et öeldud, et mina tegin nii, jah, sest tegid odavat tööd. Jah, that's it. Ja see lükkati ümber ka, minnetas, kas ei olnud mitte Kaupo Karelson, kes lükkas selle ümber, et sellist summat ei ole nad maksnud, aga ta ei saa öelda, kui palju nad maksid, see pöö, et see on konfidentsiaalne informatsioon. Mm. Aga vaata, kui hästi tegelikult tundis Brigitte Susanne Hunt tegelikult ajakirjanikke, et saame ka mõne noore elu 24 preilna. Saigi ja saime tõmmata, noh, veits perse lohku ka, kuigi noh, see ei ole nii suur asi, kus sa saaks nimetada, aga olgu. Mõned minutid hiljem jagas ka blogija Mallukas vestluses kuvatõmmiseid oma Instagrami loos. Nimelt jäi kogu Eesti rahvale mulje kaasarvatud antud blogijal, et mina sain taskuhäälingus osalemise eest 200 eurot. See ei vasta tõele. Taskuhäälingus osalemise eest ei saanud, tarvitsi võinud kirjutada, et, nagu, et ei saanud mina... Kristin Metsanurv, isegi pudelit vett, samuti ei ole ma artikli avaldamise ajaks näinud episoodi, kus ma enda näo ja nimega esinesin. See tõttu ei saa ma ka lugejateni selle taskuhäälingu sisu tuua, kuna ei hakka peale maksma üritusele, kus ise osalesin. Kas ta ei kirjutanud, et... kus saan teravaid küsimusi küsida ning seejärel on võimalik toimetuse sellest kõigest ka lugu teha. Aga toimetusel on võimalik sellest kõigest ju ikkagi lugu teha. Ja. Sellel kirjas jõud podcastist. Ja. No jaa, aga no, sisu oli ju hoopis teine. Et selles mõttes, et, no, et ta saab esitada küsimusi ja siis ta saab loo teha sellest ja seda ilmselt ka podcasti osa või seda klippi kasutada ka nagu meedias. Et no, see, mis nüüd lõppude lõpuks välja tuli, on siuke... Aga äkki ta ei küsinud, et selles mõttes, et ongi, et kui ta ei olnud küsinud see, et ta tahab seda podcasti osa tasuta näha, see oligi selline, et, no, et sa saad kasutada kõike seda, mis me seal teeme. Võid loo teha sellest. No ongi, Brigitte mõtleski, et sa võid sellest loo teha. Mina luban, et sa võid sellest loo teha, kuidas sa käisid siin podcasti. Sa tegigi. Boom. Klikid tulid. Ja see, aga see on huvitav, et noh, tegelikult üldkokkuvõttes on nagu see, et kui on tehtud kokkuleppe, siis kokkuleppest tegelikult võiks kinni pidada. Et selles mõttes see on natukene naljakas, et ta ei ole saanud, ta võiks ju kas või saada selle saate klipi osa või nagu, noh, kus tema oli või noh, mida iganes, aga see on hästi kummaline ja on see, et ei anta näole. Hästi väga, väga imelik tegelikult. Sa tahaks öelda, et see on lausa näotu või? Ma tahaks öelda, et see on näotu. Jep, nagu maskis laul ja lauljatki. Aga, lähme millegi tõsisema juurde. Midagi tõsisemat? Mis võiks olla tõsisem kui TikTok? Muuses võhkeletel ka TikTok. Ma ei tea, kas te olete kursis. Meil on TikTok. Mine niimoodi. Lähed tip-tap ja vastudad TikTok ja seal on võhkerid. Väga hea. Ma tegelikult olen mõelnud, et ma pean igasuguse naljadele kirjutamise ära lõpetama, sest et need kõik kukuvad välja umbes nii, nagu ma just praegu tegin. Anyway! Ei, ma naarsin sisemiselt. Mina naarsin sisemiselt, päriselt ka. Mina mitte. Õhtuleht kirjutab, et avalik mustamine on lubamatu. Seadlusandlus ei luba panna inimese häbiposti ega mõista see läbi omakohut. Ja... Tekst siis selline. Möödunud aasta jaanuaris tegis TikToki kanal, kus hoiatatakse kaaskodanike, võlgnike või petturite eest. Kanalil on kogunenud üle 1000 jälge, kuid üksikud postitused ise on saanud märkimisväärselt rohkem tähelepanu. Näiteks ühe nais võldiku eest hoiatav video on kogunud lausa 16 000 vaatamiskorda. Videosse on pandud naisterahva pilt ning talle otsmikule kirjutatud olen võlgu. Kirjas on võlgniku täisnimi, aga ka sünniaasta ja detailsem kirjeldus, kuidas too kellelegi võlgu jäi. Eesti vanasõna ütleb, et võlg on võõra oma. Kui keegi laenu tagastamisega viivitab või ei tee seda üldse, võib see tekitada võlaandjus nörritimust, mis tahes asi korda ajada häbiposti panemise teel. Kuid seadusega on sotsiaalmeediasse musta nimekirja koostamine keelatud, kui selleks ei ole mõjuvat põhjust. PPA pressiesindaja Barbara Lihtvelt rõhutab, et ilma luba küsimata teise isiku andmeid jagada ei tohi.
Kui kellegi kohta sotsiaalmeedias niisugust infot avaldatakse, tuleks teavitada vastavad platformid, postitus eemaldatakse. Lisaks pöörduda avaldustega Andmekaitse Inspektsiooni poole. Andmekaitse Inspektsiooni kodulehel küsimuste vastuste rubriigis räägitakse ka sellest, mida peaks inimene tegema, kui tema kohta mõne sotsiaalmeedia kanalil avaldatud on andmeid. Esimese asjana võib häbiposti sattunu ühendust võtta postituse avaldajaga ja paluda see maha võtta, kui autor keeldub või ei reageeri ühe kuu jooksul, mis on retsid pikka aeg. Võib pöörduda Andmekaitse Inspektsiooni. Et sellel on tegelikult, see on nagu huvitav teema juba sellepärast, et on üks saade, mida Ameerikas tehti. Predator. Siis, ja, How to Catch a Predator. See oli siis Dateline osa ja seal oli siis Chris Hansen, kes ei ole kursis, ma arvan, et te olete, aga see oli siis ülesehitus oli selline, et kutsud et oli nagu fake vestlus nii öelda, umbes samasugune vestlus nagu Peeter Helmel oli väidetav alaealisega ja asi viiakse nii kaugele, et siis selline arvatav pedofiil, et vaadatakse, kas ta soovib selle alaealise kui selle lapsega kohtuda ja siis see laps pakub peale koha ja et olen üksi kodus ja mul ei ole kedagi ja siis kas see pedofiil siis, kas see läheb tema juurde või ei lähe. Ja kui läks, siis teda ootasid kaamerat, teda filmiti, temaga tehti koha peal interviu ja nii edasi. Ja alles hiljuti oli Twitteris nagu teema, et miks Eestis sellest asja ei tehta. Ja ma ütlen ausalt, ma ei tea miks. Aga ma tahaks täiega seda saadet teha ise. Ma tahaks olla see inimene, kes, et mulle tuleb potentsiaalne pedofil, tuleb uksis sisse. Ma vaatan tal otsa ja küsin, no tere, mis sa teed siin? Ma väga tahaks sellest saadet teha. Aga Eestis ei tohi sellest saadet teha, sellepärast, et sa ei tohi teise inimese nägu nime teha avalikuks ilma tema loata. Ehk siis, kui mul astuks uksest sisse inimene, ja ta ütleks, et ei tohi seda asja eetrisse lasta, siis me ei lase seda asja eetrisse. Ehk see oleks ka see havalik, ma ei tea, mis see on, aga see oleks havalik häbiposti panemine tegelikult. Aga kas näo tuhmistamisega? Kas selle saatel oleks nagu minekud, kui nägu oleks tuhmistatud? Vaata, ma arvan, et ei oleks. Hääl on sama, hääl jäätakse isegi, samaks. No ühesõnaga, kui hoolid seda sellest, et inimesed ei ole ära tuntavad, siis ma arvan, et võib olla selle saate saaks nagu tehtud, aga sellel saatel, siis oleks see saate üles ehitus nagu selles võttes nagu teistsugune või nagu, et siis oleks see, et me lihtsalt näitame, et sellised asjad päriselt juhtuvad ja inimesed päriselt lähevad küll ka. Aga ma arvan, et see oleks nii nõme, kui seda ka öelda ei ole. Ma arvan seda, et inimesed tahaks näha neid inimesi päriselt. Mm-hmm. Plus oleks selline projekt ka, kus osale ja näiteks see, kes seal mängib siis ta noort mm-hmm. inimest, et teist on nii väike. Et tegelikult, ma ei tea, siis üks hooaeg oleks, siis saaks seal ühe inimesega teha, siis arvatavasti rohkem ei saaks. Et siis oleks mõeldane, et kuski gruppides oleks mingi teema üleval. Ma arvan küll, jah, sellepärast, et oota ju, kuidas Katrin Lust ka keeras ju käki kokku tegelikult mingi paljastamisega tegelikult, et pedofiilidel on hästi tugevad nagu võrgustikud, nagu räägitakse, sellepärast, et see on suuke tightly knit group of people, et seal ongi umbes niimoodi, et võibolla ühe inimese saaks tead, tuleb päriselt ja siis ütled, haha, vahele jäid, mis sa siin teed, ja üsna kiiresti ilmselt oleks niimoodi, et kuskil gruppides tõenäoliselt räägitakse nii, kui te kutsutakse kuskil ärge minge, ongi kõik läbi. Ma arvan, et see on täitsa reaalne. Mm-hmm. Ja see on huvitav see, et räägitakse TikToki kontos, kus on 1000 seda inimest, eks ole, samas Facebookis on ka ju petturid ja võlgnikud. On avalik grupp lausa, seal on 5500 liiget ja see samamoodi tehakse, et see on, kui ma vaatan need postitusi, näiteks tuleb peale selle Facebooki omad, siis ma mõtlen, holy shit, et kas tohitakse nii teha või? Kas nii tohib teha, et sa panedki inimese rahulikult, panakse siin nimi ja sünni ja kuupäeva, sünni aasta ja ja tegelikult ei tohi, jah. Tegelikult ei tohi. Tegelikult ei tohi. Et tegelikult see ongi selline asi, et siin
mõnes mõttes võiks nagu sellest võidaks nagu aktiivsemalt natukene sekkuda ka, et nagu selles mõttes ma saan väga hästi aru, kui keegi on sulle võlgu, see on ülinõme. Ma nagu mul puudub absoluutselt igasugune kuradi see, et ärme teeme inimestele liiga kõik seda, aga tegelikult nagu ma saan aru, see on hästi nõme, aga sa ei taha ennast panna lisaks sellele nagu positsiooni, kus kohas sa rikud veel seadus ka, et see on nagu halb mõte. Mm-hmm. No, samas jälle see on nagu piir vaada sellest, kus see võlgu jäämine nagu algab, et kui keegi on kellegile 30 eurot võlgu, siis nagu kas see on nagu väärt seda, et selle inimese nagu, ma ei tea, nagu lendab Facebookis igal pool ette ja pettur ja pätt ja kellim ja mingid asjad. Elude hävitaja. Jah. Et suuremate puhul on see nagu võibolla mõistetavam, aga noh, endiselt see ei ole tegelikult lubatud. Uh-huh. Ei, selles mõttes, et nüüd te siis teate, et tegelikult ei tohi panna nime ja kõike kuradi sünnikuupäeva igast treni sinna juurde. Jah, et kui sa tahate teha nagu Facebooki lehte võlgnikud, siis te peate sellet inimesed küsima, kuule, ma tahaks siin häbiposti panna, kas ma tohin. Ja kui ta lubab, siis võid panna. Tundub nagu hea äri idee. Jah. Vot, aga Reti Jõerand õhtulest lööb veel ka teise looga letti, kus ta räägib siis ekraani ette naelutud lastest ja tekst on selline. Kolme tütre ema Margit puhkas paar kuud tagasi Küprosel peresõbralikus hotellis, kus viibisid ka paljud lastega pered. Teda ei häirinud seal aga mitte väikelaste jonn ja nutt, vaid hoopis vanemate suhtumine oma lastesse. Hommikusöögi alal märkasin, et pea igas teises laudkonnas oli umbes aastasele põnnile ette pandud tahvel arvuti või telefon multikatega, et ta nii palju ei onniks või teise ei häiriks. Ma ei hakka vanematest lastest üldse rääkimagi, meenutab naine. Enamus väikelapsi olid söömise asemel süvenenud hoopis ekraanis toimuvasse. Noh. Kui ma tahaks kohe muidugi küsida, et kas nagu Margit teab täpselt, et sellepärast pandi lastele ette ekraanid, et lapsed ei jonniks või teise jääriks, aga olgu. Kuidas on nagu sinu peres süsteem üles seitatud ekraanid ja väikelapsed, sest sul on neid päris mitu? Mul on need kaks jah, tervelt. Ma võtan ekraane ka, aga olgu jah. Ekraan on mul rohkem jah. No üldiselt võib mõnes mõttes öelda, et ei ole nagu väga hästi, sest et minu vanem poeg ikkagi talle ikka meeldib videosid vaadata telekast või vabandust, mitte telekast me vaatame üldiselt, ta tahab vaadata kas siis põrsast Pepat või mingit või siis 61. aastal tehtud puller või lapsi, mis on nagu kõige veidanud content, mida vaadata, aga samas nagu tore, sest kuidagi see content on tema nii jõudun, nii et ma ikkagi vaataks nagu vanemate poole ka. Ei, absoluutselt, jah. Noh, see oli lihtsalt see, et seal laste nurgas telies, kas sa tahad seda vaadata? Tahad seda vaadata? Ja see oli puller või lapsed, mis on hästi näljaks. Aga siis on telefonist ta tahab aegalt vaadata mingisugused videosid ja siis minu tahvel arvutis on tal üks mäng ka, mida ta mängib, aga see on täitsa lastele suunatud mängud, arendavad mängud, mida ta seal mängib, et kus ta seal, ta on sealt õppinud juba mingisugused puulehti ja mingisugused asju teeb neil vahet, et ta teab, et mis on kaselehti, mis vahtlelehti näiteks, mis on nagu tänu sellele mängule tegelikult, aga üldiselt jah, võiks nagu parem olla, et on vahepeal on aru saada seda, et ta lihtsalt noh, jääb nii-öelda sinna ekraani kinni, aga meil on kindlad kellaajad, näiteks õhtuti on kindel aeg, millal on ekraanid aeg on läbi, et siis ta saab nagu seda õhtus wind downi nii-öelda, et ta saaks minna magama ja kõike seda. Küll aga on hästi oluline nagu selle artikli kontekstis öelda seda, et väga erinevad asjad on see, kuidas su laps tarbib ekraane kodus või kui sa oled kuskil hotellis, et nagu tegelikult see kolme tütre ema teeb nagu ennatliku järelduse selle peale,
mida lapsed hotellis teevad, sest et see ilmtingimata ei tähenda seda, kuidas lapsed kodus ekraane vaatavad. Et tegelikult siin on nagu variant see, et võib-olla tõesti, ütleme, et tal on õigus, et lapsed ei segaks teisi ja jonniks anti neile ekraanid kätte, aga võib-olla see on erand juht, mida ta teeb ainult hotellis, et me ju seda ei tea. Mm-hmm. See oli mõni aeg tagasi, oli ühes kohas, oli kaks inimest rääkisid nagu selles ka, et umbes, et oh, ma saan rahulikult magada, et mul laps hommikul õrkib üles, läheb ekraani vaatama, on ju, okei. Okay. Ja näljakas oli see, et seal oli kolm inimest nagu rääkisid, kõigil olid sama vanad lapsed ja kõikidel täpselt sama, jah, ei, meil on ka, me juba teab, et meie tahame magada, et siis läheb ja paneb endale selle käima ja siis kolmas inimene ka, mul nüüd, kas meie pere on nagu ainukene, kes ei anna esimese asjana lapsele multikat? Ma ei tea, kas see kõlas nagu selline nagu mingi tätätätätä, vaid kas see on nagu päriselt nagu asi, et las emmeissi magavad, et mine pane endale telekas käima või mine võtta ekraan kätte. Et, ja tuleb välja, et vähemalt selles valimis, millest siis nagu neljas siis nagu kolm, et nagu kohe läks ta hommikul esimese asja nagu ekraani vaatama. Ja päris paljud kasutavad seda sellises situatsioonis, et no siis ma saan rahulikult oma asja teha, saan hommikul noh, ärgata süü ja värkisärki, laps vaatab nii kaua seda ja oma ekraani ja. See on huvitav, sest et tegelikult ma olen teinud nagu, me oleme teinud seda, et me oleme lapsega üles ärganud, mina olen läinud elutuppa lapsega ja siis ise diivani peal nagu tukkunud tegelikult. Seda ma olen teinud, aga see ei ole nagu meil norm. Ma tegin seda siis, kui mul olid väga raske tööd kahe lapsega, kus kohas ma olin täiesti magamata lihtsalt. Ja nagu siis, sure, siis seda juhtus. Aga üldiselt ei, me ärkame lapsega ülesse, kõigepealt on, keegi ärkab alati lapsega koos ülesse, et on nagu tal seltsiks nagu kogu aeg, et seda nagu ma ei... Mul jäävad tööasjad pigem tegemata. Ma pigem ei tee tööasju, vaid olen lapsega koos. Mul on nagu see mentaliteet nagu, et kui ma ei saa lapsega juurde midagi teha, siis ma ei tee, ongi kõik easy. Mm-hmm. Et minul on nagu see mentaliteet, aga ega nagu tegelikult on niimoodi, et selle mängude, noh, mis me enne rääksin Tafris, mis on, see nimine Alpa. Ja siis meil ongi nagu see, et ta vahest hommikul tahab vaadata, ütleb mulle Peppa Pigi, ütleb, see tähendab Peppa Pig talle. Ja kui ta tahab seda vaadata, sure, noh, vaata, nagu selles mõttes, et ta läheb nii kui nii hoidu, hoius nii kui nii ekraan ei ole, et selles mõttes, aga siis meil on, vaatama 2-3 osa ja siis on minek. Või mängib Alpat siis natukene, et üks kahest ta ise valib, et noh, mul on nagu see, et ma tahan, et mu laps tegeleks asjadega, millega ta ise tahab tegeleda, aga mis puudutab söömist ja asju, siis seda me üritame teha näiteks kõik koos. Uh-huh. Alpa on väga äge, mõistlikus kogus Alpat on nagu väga teretulnud asi. Aga kui mõni laps nutma juhtus, ei vaevunud vanemad tihtilugu selle reageerima ning lohutamise asemel asusid paaniliselt midagi kotist otsima, leitigi näiteks tahvel arvuti ja visati lapsele ette. Toronas maha ning jäi just nagu hipnoosi all mingisugust baby sharki vaatama. Hämmastav, leiab Margit. Okei, okay. Et siis nagu põhimõtteliselt iga teine laps, tal juba oli multikad ees. Ja mis on siis iga esimene laps siis, kui keegi hakkas nutma, siis otsid järgmine. Teisest lauast või et olgu juusis no. Oli sattus sellisesse kohta, kus kõik nagu lihtsalt võtsid tahvelarvutid kätte. Ja ma lihtsalt ütlen seda ka, et ta kirjutab, et ei, vanemad ei vaevunud lapse nutule reageerima ja lohutamise asemel asusid paaniliselt midagi kotist otsima. See on ka reageering. Ma mõtlesin ka, kui paaniliselt midagi otsin, see ongi minu reageerib, noh, kellegi reageerimine. Ja lohutamise asemel on nagu see ka, et nagu ma ei tea, kas ta olukorda hindas ka, et nagu tegelikult sa pead lapse puhul ikkagi, sa pead aru saama ka, nii laps teeb nutmisääli, sest ta tahab midagi saada ja teda ei ole vaja lohutada, vaid temaga on vaja teha gentle parenting, et aru saada, mis see on, mida sa tegelikult tahad, mitte et sa lähed kohe lohutama. See on nagu naljakas on see, et mul on nagu, ma loen seda, ma mõtlen, et siin on nii palju nagu parenting asju tegelikult juba sisse ära peidetud, et nagu kuulge, oot. Aga Margit on ise kolme lapse ema ning talle valmistab muret see, et vanemad tutvustavad oma võsukestel nutiseadmeid liiga varakult.
Praegu räägitakse palju laste nutisõltuvusest, nii mõnigi laps ei suuda isegi süüa ilma, et midagi seadmest vaataks ja siis imestatakse sõltuvuse üle. Ja see on nüüd, kes imestab või kes imestab, noh, päris palju ja. Ikkagi, selles mõttes, et päris palju lapsed, päris palju enamasti lapsed teevad seda, mida teevad vanema tees. Ja. Et kui see inimene imestab, kes ise istub kogu aeg telefonis või ekraani ees, et mu laps on siin, türa vaata peeglis afraisk. Et kelle peale sa virised siin nagu, et... Eks ta nii on, jah, et... Kui tekib tahmine nagu telefoni vaadata, siis ikkagi see mõnes mõttes ja laps näeb seda, siis nagu lapsele võib laps nagu registreerib seda ära, et telefon kasutatakse ja telefon on mingis olukorras tähtsam kui mina ja noh, see on siuke, see kõik on ühel, noh, see on, üldiselt kõik on koduse kasvatuse süü. Ja tahaks öelda niimoodi, et noh, see on natukene praegu ikkagi seotud ikkagi tänapäeva maailmaga ka, et see... Mina ei ole küll olnud kunagi selline inimene, kes nagu suudaks vastu panna vajadusel ikkagi telefonis vaatamisesse, kui ma isegi lapsega tegelen. Et ma ilmselgelt ma teen seda mingil hetkel, et kui ma ei tee seda 30 minutit on lapsed koos, et ma ei tee seda võib-olla, aga ma teen 33. minutil. Või noh, midagi see telefoni korraks toimub, ma ei oma teen seda. Ja nii ongi. Ja ma arvan, et enamus meist siiski on kõigest inimesed. Paraku küll, jah. Margit aga on oma lapsi kasvatanud nutivabalt. Seadmeid kasutatakse ainult teatud ajal ja tund kaks päevas. Ja vaat, nüüd mul olengi nagu, oi, ma panin vist mööda. Oota, ma panin ühe selle veel, teksti veel. Samuti on Margit näinud, et alkooli õpilased, kui on pidevalt vabale ajale naelutatud telefoni, sõidan tihti autoga lapsele kooli järele ning olen tähele pandud nii esimese kui näiteks 4. klassi lapsed istuvad bussipeatuses kõikidel telefonid ees. Sel asemel, et sõbrad sõbrannad omavad suhtleksid, istutakse hoopis telefonis ning mängitakse oma ette mänge. Margitil omal on, tema on lapsi kasutanud pigem nutivabalt. Nii, seadmeid kasutatakse ainult teatud ajal ja tund kaks päevas. Tähendab, see on väga huvitav, et kui see inimese on nagu lugu, nagu peas toimub mingisugune lugu ja kõik teised teevad kõik asju valesti on ju ja näiteks, et tema läheb oma lapsele järgi, on ju, lapsed istuvad siis bussi peatuses telefonis on ju, võibolla on tal lastel nagu loodavad, kui lubatud tund kaks telefonis olla ja nad on sellel hetkel, kui Margit mõtlesidab. See on nii veider nagu sellemas, et tema võib olla, tema laps võib olla tund kaks on ju. Aga siis, kui keegi teine laps on, siis on nagu, nüüd on lastel on nüüd tafli tees, võibolla on nendel lastel on ka tund kaks lubatud, kui tafli tees on ja see ongi pool tundi söögi ajal. Ja võibolla on niimoodi, et nende lastel on ainult pool tundi lubatud ja ta on leidnud selle aja bussi peatuses, et olla sisuliselt sala ja telefonis, et olla rohkem näiteks. Et nagu selles mõttes igasuguste piiramistega tekib ka nagu see probleem, et noh, ühel hetkel, kui laps läbi ammustab, siis on nagu see, et noh, tegelikult ma saan vahepeal võibolla salaja ka olla. Teine asi, mis puudutab, et seadmetes on kas tund kuni kaks, noh, minu arust võiks ära otsustada, kas siis on tund või kaks, mida see tähendab, sest et üks on kaks võtta rohkem kui teine, et kas see tähendab, et telefonis võib olla ainult, ütleme siis kaks tundi, või kas see tähendab arvutit ka, kas sa piirad oma lapse ekraani aega ka siis, kui ta kasutab selt infot näiteks mõne koolitöö jaoks, et nagu see on, see on nagu hästi huvitav, tahaks nagu seda infot ka, aga see on see info, mida ei ole, seda narratiivi meil ei ole ja me ei oska nagu sellele nagu kaasa rääkida. Äkki Margitile on protokoll 1000, kus on kirjas, et on kirjas kaks tundi, aga noh, paneme tund kuni kaks, vaata. Ja, tund kuni kaks, et väga hea MMS-i video referents, et tegelikult see on nagu natukene selline naljakas, et nagu mina nagu lapsevanemana leian seda, et kui minul on näiteks ütleme, et noh, ma ei tea, me ei ole isegi sellest veel abikaasaga rääkinud, et noh, et ilmselt mingil hetkel mingisugune piirang võib olla tuleb, on ju, et kui mina tahan piirata oma lapsega näiteks seda aega, mis tema on arvutis, aga ütleme, et tal on vaja teha mingit koolitööd, ma ei tea, ma ütlen suvalise asja, võibolla tänapäeval suksed asju ei tehtagi, ütleme, et ta teeb mingit referaat ja ütleme, et tal on aeg ongi kaks tundi näiteks. Ja kui ta teeb referaati poolteist tundi, siis tal ei ole arvuta aega pool tundi, tal on arvuta aega kaks tundi. Tal peab olema see vaba aeg, kus ta võib oma asju teha kaks tundi.
mina nagu seda kooliaega näiteks sinna alla üldse ei paneks. Sellepärast, et see ongi nagu see, et mina leian, et see on nagu lapse nagu karistamine, et sul on võimalust vähem arvutis olla sellepärast, et sul on koolitöö. No, mis on nagu naljakas, et sellest absoluutselt koolitöö teed ära, aga sul on see motivaator on see, et sul on pärast see aeg veel, kui sa seda tahad, et nagu ma ei tea, see on kuidagi nagu, aga noh, nagu ma ütlesin, me ei näe, võibolla tal on ka nii tegelikult. Mina alati ikka meil ole ütlen nagu, kui palju tal on nagu aega, et telekat vaadata näiteks, et nüüd sa saad ekraani nii kaua, siis ma mõtlesin, et okei, et lapsed ju ei saa aru, mis tähendab pool tundi või tund aega või mida iganes. Ja mina nüüd räägin sellises keeles, et kui näiteks, et sul on aega, noh näiteks 15 minutit, et see on umbes viis laulu, umbes viie laulu pikkuselt on sul aega või siis, kui sul on tund aega, siis sul on nagu põhimõtteliselt, sul on võimalik vaadata kolm käpavat rulli nagu noh, täis osa, üks osa on 21 minutit, eks ole. Ja sellest ta saab aru. Ja mõnikord juhtub niimoodi, et ta on tund aega vaadata. Aga siis ta hakkab see YouTube klõpsima. Klõpsib YouTube'is mingid väljakad Power Patrol, eks ole. Me on muidugi jälgime, et mingid hirmsed asja ei vaata. Ja siis ütlen ta, et nii meil on, sul on veel täpselt 20 minutit aega vaadata. Kas sa vaatad Cap Patrolli nagu päris multikat ka või siis nagu klõpsid kedasi. Ja kui ta pedasi klõpsima, ega siis mina olen karm ka. Kui ta ikkagi jõuab ainult 10 minutit vaadata, siis Cap Patrolli multikat, see ongi, et eelnevalt oli sulle teada antud. Nüüd sul on täpselt 20 minutit aega. Et ma olen karm vana selle koha pealt, et ei ole mingit tunni 10, kui on tund on lubatud. Mm-hmm. Meil on samamoodi selles mõttes, et Antsul on näiteks see, et Antsul ongi, ma ütlen, hõngi, et sa saad vaadata ühe osa Peppat veel, ainult ühe. Aga me oleme teinud talle nagu selle, et ise lülitame teleka välja põhimõtteliselt nagu, noh, nagu as a last resort, nagu viimase asjana. Mm-hmm. Me tahame anda talle selle autonoomia, et sa saad nüüd ise teleka kinni panna ja tavaliselt ta panebki ise. See puldi vajutamine on üks toredamid asju üldse. Ma olen märgan seda ka, just. Et Veljula näiteks meeldib rohkem ongi, et ta klõpsib, et ta otsib seda, ütleme, osa, õiget osa nagu. Saaks selle perfektse osa sealt. See on ka nagu 9 hooaega, 20 osa, eks ole, lihtsalt klõpsib neid läbi vaata sealt, et saaks neid klõpsida vaata. Jep. Tegelme küll, no. Nii, aga Margit räägib edasi, et tema oma esimesele lapsele ostis nuppudega telefoni, kui ta esimese klassi läks, et ta saaks meile helistada, kui midagi on vaja. Laps peaks leidma igavuse peletamiseks ikka muid tegevusi, näiteks mänguasjadega mängima või teiste lastega õues möllama, mitte hüpnotiseeritult ekraani jälgida tunde päevas. Ei noh. Kurat. Ja ei, selmiselt nagu, et õige jutt, et ega lapsel on vaja ka tegelikult igavust tunda, et loovus tööle panna. Selles mõttes. Aga see, kelle laps peaks leidma igavuse peletamiseks ka muid tegevusi, et äkki siis nagu oled ise ka nagu osa selle igavuse peletamiseks mõeldud tegevustest. Jah, et noh, see on mõnes mõttes... Mine mängi mängu asjadega, vaatad käpavad trulli, nii ma kinnik, mine mängu asjad, mine pitt, ma tahan nagu, noh, mis mõttes on? Et sisuliselt tegelikult nagu kasvatuslikus perspektiivis, et mul nagu ei ole nagu, mis vahe on sellel, et võta telefon ja mine vaata seda videot või mine mängi mängu asjadega. Mõlemal juhul on nagu, ma ei ütle seda, et autor või et see Margit seda teeb, on, aga see on lihtsalt nagu kuidas mina nagu näen kasvatusasju, et mõlemal juhul ma annan lapsele teada seda, mul ei ole sinu jaoks aega. Et nagu mõlemad on nagu negatiivsed, et nagu kui ennast sidud on see asi nagu palju parem, aga teine see on ka see, et mina leian seda, et tegelikult need kuredi latakad, mis ma taskus käivad igal pool on, et need on tegelikult sellised asjad, et ma mõtlen siis telefone, et need on tegelikult sellised asjad, et need on osa meie igapäeva elust ja ma leian seda, et isegi nagu lastel ja osad inimesed on kardinaalselt selle vastu ja ma leian, et need inimesed on natukene, neil on mingi idee fiks, mis ei ole minu üdini loogiline, aga lastel peab olema mingisugune harjumus või mingisugune oskus nutitelefonid ja kõik ringi ka käia. Et selles mõttes, et ma saan sellest aru, et jah, et ei mingitel teatud aegad olla meie peres ainult, siis nad võivad kasutada ja need asi ja need asi. Aga teisalt on jälle see, et probleem ei ole nutitelefonis nii väga, eks ole, kui probleem on erinevates platformides ja kuidas need on nagu lastel ehitatud, kuidas need on ehitatud ülesse sisuliselt dopamiini peale, eks ole, kõik see, ma saan sellest aru. Aga kõik asju võiks ikkagi mõistliku see piirides kasutada igavuse peletamiseks, seal hulgas nutitelefone.
Jaa, mõtlen ka, et nagu, et oh, kasvatanud oma last, et no ainult tuppudega telefon. Vähemalt Margitil on nii palju, et ta ütles, et esimesele lapsele, nii, ei oma esimesele lapsele, kui ta esimese klassi läks, et ta saaks meil elistada. Nii. See ongi nii, et mõtle, ongi, kui laps on kuridi kuuendas klassis, ikka ma kuridi nuppudega telefon. Kõikidele on mingi TikTok mingid asjad, no okei, okay, TikTok ei ole näide, aga et nagu elu toimub, on ja mujal ja siis üks kuridi. Minu vanemad on selles mõttes üks nagu apid lihtsalt, nad elavad kuskil kuridi. Minu laps ei saa nuti telefoni enne, kui ta saab kuridi 20, tõmmake normaalseks nagu. Meilu vaatab näiteks pilte kogu aeg nagu telefonis. Ta elab kogu aeg neid mälestusi, kas uuesti üle või siis nagu taas elustab või siis mõned mälestused ongi tal tänu nendele fotodele, mida ta näeb. Telefonis on miljoneid pilte vaata, eks ole. Et ta nagu saab seda teha. Ta möllab Spotify's värgid selgi. Ta on nii tubli, ta on nii hästi, ta osavamaks saab ka. See, et mina olen küll väga uhke selle üle, mida minu laps oskab juba nutitelefonis teha. Vot. Ja siis, millal oleks sobilik oma võsukesele nutiseadet tutvustada? Noh, psühholoogiline nõustaja Kristel Titman tõdeb, et kuigi ei ole üldiselt kokkulepitud vanust, on üldiselt soovitatav viivitada vähemalt lapse 3-aastaseks saamiseni. Kuigi siin on nagu see kävi, et tegelikult siin on seotud ka ekraani aeg, et üldiselt soovitatakse seda, kui päeva jooksul üle 2 tunni saab siin ma ei tea, 2-aastane vaatab ekraani, siis see mõjutab tema arengult juba nagu kõned ja kõike, aga alla selle vist nagu mitte. Et ühesõnaga, muidugi jälle inimesed on erinevad ja kõike seda, aga üldiselt ma leian, et sellest kinnipidamine on sure, vabalt. Ja, võib küll 3 olla. Ja kuid ka pärast 3-aastaseks saamist jääb mõõdukus ja eakohane sisu ülioluliseks, rõhutab Titman. Mõned eksperid soovitavad piirata eelkooli ealiste laste ekraani aega mitte rohkem kui 1 tunni kvaliteetse programmiga päevas. Ma olen veitsa häiritud sellest lausest, mis tähendab kvaliteetne programm nagu siis nagu eelkooli ealistele. Ma kõtlen ette, et ma võtan 10 inimest ja ma küsin nende käest, mis on nagu kvaliteetne programm siis. Ma saan erinevad vastud. Ma kõtlen ette, et meie arvates oleks kvaliteetne programm, kui ta mingisugust mingit õppiks. Türega kui ei koti see? No hea, aga vaata, mis asja on kvaliteet, nagu, kvaliteetne programm? On ju? Kas kokkomelon on kvaliteetne? Mida see tähendab? Et nagu selles mõttes mõni ütleb, no kokkomelon on väga kvaliteetselt tehtud. No sure, me ei mõtle seda. Et võibolla jah, mingisugune, ma ei tea, vaatab, ma ei tea, Pepat, kus kohas on mingisugused, ta on veits nagu veitsuke plassim, kokkomelon on hästi erk ja kõike seda on ju. Aga mõni lapse varem mõtleb, et kvaliteedi all on see, et lapsel on tore seda vaadata ja see on kvaliteetne. Et nagu siin juba tekivadki nagu need käärid. Ja teine asi on see ka, et üks asi on okay, ekraanide vaatamine kõike seda, okei, okay, kas ma oma eelkooli, kas ma oma 6-aastase lapsega võin 2 tundi Minecrafti mängida või? Sest et see on ju kvaliteetne sisu selles mõttes, et see õpetab ruumilist mõtlemist ja kõike seda, et no, see küsimuse püstitus on iseenesest tore. See tundub hästi mugav asja, mida öelda, ei no sisu peab olema kvaliteetne. Means nothing, aga okei. Okay. Ja, kas teletupsud olid kvaliteetne aastat 20 tagasi, 25 aastagasi? Minu lemmik tegelikult oli see KGB toru, mis maa sest välja tuli. Tavai, see on selle aasta laps, kas sa vaatasid teletupsuna? Jah, see on selle aasta laps, 97 või kuskil 96, kuskil nad tulid, et teletupsud. No ma läksin 97 esimesse klassi, ma olen liiga suure. Peits fanem juba. Tavai. Igatahes tuleb lähtuda iga lapse individuaalsetest teguritest, tema küpsusastmest, pereelu dünaamikast või haridusvajadusest. Keskenduda tuleks tervislike ekraani harjumuste ja tasakaalustatud arengu edendamisele, mis on jälle väga hästi öeldud, aga laias laadus on bunch of nothing. Jah, sest ta on väga üldine, aga üldiselt nagu, kui nüüd võtta seda, mida ta ütles, siis tegelikult see, mida ta ütleb, on see on üldiselt soovitatav ju nagu kõigile inimestele, mõõdukus. Edaspidi mõõdukus on hästi oluline, absoluutselt, igas vanuses, igasuguse tarbimisega, igasugune meedia, kõik mõõdukus. Ja. Et noh, see ongi, see jutt on lihtsalt, et noh, et nii, tahaks, lähed nagu eksperdi juurde, tahaks teada, kuidas elada nagu tervislikumalt ja ta mõtleb pikalt ütleb, ma soovitan juua vett. Thanks, veits juba võib. Ja magada piisavalt. Ja süüa tervislikult. Ja süüa tervislikult. Ja,
Et ei, tore, cool, pange hullu ja võtke pepat. Rääkides hullude panemisest, siis Õhtuleht otsutas täielikult eksploateerida Erki Noolt peale tema mitte nii intellektuaalset sõnavõttu meedias seoses siis siin selle Levandi skandaaliga, millest me muuses rääkisime meie eelmises patroonhäälingus. Seal rääkisime ka Noolest. Millele ma unustasin reklaami teha saata alguses? Holy shit, ma olen sitaks teinud. Oota nüüd, enne kui sa hakkad tööle, siis www.patreon.com kaltkriips vohkarid 72. Patroon hääling on siis üks saade enne seda saadet, et kui te tolle ära kuulete, siis te võiksite siia tulla, sest et seal me rääksime kogu sest Erki Noolest ja oi, et igast asjadest, mis mulle tuleb absoluutselt meelde, sest ma ei pannud kirja seda endale. Ja me rääksime Noolest ka, me oleme väga kriitilised Noole suhtes, mina olen eriti kriitiline, ma ikka kohe, ma viskasin kindlalt käest ära reiski. Mul tuli meelde, et kõige olulisem oli ka lahkuminek, üks suuremaid lahkuminekuid võib-olla üks öelda selle sajandil ja eelmine sajandil kahtu. Jah, see on hullem kui valinud reitikumiste. Ja ei, see oli rets ja see oli rets. Aga jah, tagasi Noole juurde, ma ikka olin veel Brita ja selle Krissi juures. Et ühesõnaga, ma nagu streamis ka rääkisin sellest ja minu abikaas ütles väga targasti, et Levandi skandaaliga võeti Erki Noolel kommentaar. Erki Noolel on kombeks, kui keegi küsib tema käest mingit küsimust, mis on nagu spordist natukene kõrvale, siis Erki Nool räägib hästi lolli juttu tavaliselt. Ja Õhtuleht teadis seda väga hästi ja ta lihtsalt läks konkreetselt. Ja nüüd ma kasutan siin ühte terminit. Õhtuleht sisuliselt läks konkreetselt limonadi masina juurde, pani mündi sisse ja Erki Nool andis limonadi. Täpselt siukene asi. Saad aru, ma mõtlesin täpselt sama asja peale täna ja sa ütlesid selle välja. Ma olen lihtsalt väga uhke. Et ühesõnaga... Erki Nool on tegelikult õige limonadi masin, et see Andrus Ansip on vist on, aga Erki Nool on see masin. Erki Noolel on limonadi masin. Aga Õhtulehes on artikkel, nimetame asja õigete, nimetega paks on paks ja tark on tark, ütleb Erki Nool. Just ja loll on loll ja Erki Nool on Erki Nool. Aga... Erki Nool. Siin siis... See on juba olemas, Simmo. Erki Noolega siis sukkane lugu. Aadvärt, ütle kõige seksikam Eesti mees. Nagu praegu, kes on kõige seksikam Eesti mees. Ja, Erki Nool. Eki nool. Kui pane edasi. Aitäh, Andres. Ei, aga sa võid öelda kõige seksikama mehega muidu, kui tahad. Erki nool. Siin on siis mõned väljavõtted sellest intervjuust Erki Noolega ja küsimus on selline, et kas Eestis ei ole see tihti reegliks, et alustad väga noorena treeneri juures, kes viib su hiljem kui olümpiale, aga seda treeningut ja suhtumise muutust ei oska treener sujuvalt teha. Ja vastus on, et tegelikult nii peaks see muidugi olema, igasugu jama tuleb meile, need psühholoogid, igasugu tingel tangel, mis minu arvates ei anna efekti. Ja nagu siit, see on nagu, noh, we are skipping a lot, on ju, aga nagu siit tulebki nagu välja see, et ja siit see tuleb edasi ka, Erki Noolel on mingi psühholoogide heit ja see on hästi. Aga ta ei ole ainuise Anna all oli ka, ju. Anna Levand ütles ka, et psühholoogidest tuleb ainult ja ainult halba, et kui keegi läheb sinna. Yeah. Õige, me rääksime Anna Levandist ju. Patreonis. Jah, ma mainisin ka seda. Sa pead alati kaks korda mainima, et mina ka saaks aru. Jesus. Nii, ja siis küsimus, kuidas neid mitte katki teha? Kes peaks appi minema? Kas see pole koht, kus spordipsühholoogid oskavad öelda, et piltikult töödes ära enam peale võtta? Nii, Erki Nool ütleb. Tipptreenereid on meil väga vähe.
ka Anna Levandi puhul tulid ütlema igasugu noored treenerid, kes teavad just kui väga täpselt, kuidas treenima peab. Spordis saab ikkagi võrrelda, kes on sentimeetri või sekundiga parem. Psühholoogis seda võrrelda ei saa, et kes on hea psühholoog või mitte. Mina esikikult olen siiralt vastu, et me tahame igasse kooli, kooli psühholoogi. Saan aru küll, et hästi palju labiilse närvikavaga tüdrukud pole mitte midagi välja mõelnud, mida nad elus teha tahavad ja lähevad Tartu ülikooli seda õppima ja siis peame neile kõigile töökohad leidma, ütleb Erki Nool. Esiteks, kallis Erki, mul on väga hea meel, ma elasin sulle ka Salt Lake City, kui oli olümpiamängud, mul oli väga hea meel, et eestlane võitis. Aga sa oled minu arvates üks lollimeid eestlasi. Kõigepealt, psühholoogia ei ole selline ala, mida minnakse lambist õppima. Seda enam, seda sellisel juhul lõpetada, sellepärast, et kuidas muidu need inimesed kooli tööle saavad, kooli psühholoogina. Nad peavad olema selle erialaga lõpetanud. Eks siis jutt on nii loll, et ma ei oska kuidagi nagu seisukohta võtta. Plus teine asi on see, et see annab psühholoogiale üldiselt nagu hästi suure hinnangu, see välja ütlemine, et kes lähevad psühholoogiat õppima, siis labiilse närvikavaga tüdrukud, kes ei ole otsustanud, mida nad teha tahavad ja siis minnakse õppima psühholoogiat. Ta oleks võinud siin koha peal mainida asju, mida mina olen kuulnud inimeste käes, kes, kurat, ma ei tea, ma lihtsalt läksin õppima. Ja üks nendest, I shit, you not on ajakirjandus. Osad inimesed on läinud mulle teadavalt ajakirjandust õppima või semiootikat. Kaks asja. Aga ka need on sellised asjad, kus koha peal ma ei taha teha suuri statementi, et öelda, et ajakirjandust õppivad inimesed, kes pole otsustanud. Ei, tegelikult ma ei taha seda öelda. Aga see on lihtsalt näide, mida mina olen kuulnud. Aga point on ikkagi selles, kui inimene läheb ülikoolis ikkagi mingi erial õppima, siis reeglina on see ikkagi läbi kaalutud otsus. Et ma saan aru, inimene on sportlane ja tal on mingisugune, ma ei tea, hästi tugev probleem kuskil, ma ei tea, ei saa aru. Aga et sellist asja öelda on ikka minu jaoks täiesti fucking sürreaalne nagu. Millest sa räägid? Labi. Ja just nimelt, et labiilse närvikavaga tüdrukud. Okei. Okay. Kõik mees psühholoogid. Kas nemad on ka labiilsed või neil on nagu fine? Et võt ei saa aru. Et, ja jälle mingi psühholoogide heit on aru saanud. Kui minu juurde satub maailma andekam sportlane ja temast ei tule olümpiavõitjate maailmameistrit, siis ei juhtu mitte midagi. Talle jääb ikka spordi armastus ja harjumus. Ja siis küsimus, kas psühholoog pole siiski üks instants, kellega rääkida, kui mingi probleemid tekivad? Ja nüüd ütleb Nool, kindlasti on. Treener ei saa inimese elu ära rikkuda. Halval tasemel psühholoog saab. Nii, ma olen nõus. Halval tasemel psühholoog saab elu ära rikkuda, aga saab ka halval tasemel treener. Heal tasemel treener saab ka ära rikkuda. Ja selles mõttes ma tahtsingi jõuda sinna, aga see halval tasemel treener võib tähendada seda, et ta võib olla väga edukas. No, ütleme Erki Nool näiteks, ta võib olla väga hea, tal võib olla väga hea mudel ja kõik asjad olemas, kuidas teha nagu olümpivõitjad näiteks. Aga kui ta mentaalselt ei toeta ja mentaalselt lõhub, siis ta ei ole tasemel treener. And that's what I'm saying. Et nagu selles mõttes, ta võib olla mingis mõttes heal tasemel, ta võib ikkagi inimese elu ära rikkuda. Et nagu naljakas on see, et kuidagi tal on õudne vajadus kõiki treenereid kaitsta on ju. Välja arvatud noored treenerid, mis tuli artikli alguses või nagu meie siin jutu alguses ka välja, et noored on need, kes tulevad õpetama, kuidas peab treeni tegema. Aga muidu ta treenerid kaitseb. Ta kaitseb seda vanakooli treenerid. Issam, ma rääksin oma kalli emaga. Ma ema oli nii tiltis. Kurjad, siin vanas eas rääks, ma tahaks niimoodi olla, et ma ei pettuks inimestes. Aga see Erki Nool on ikka täiesti ühesõnaga, see oli nagu see oli väga, väga naljakas oli kuulata. Aga mu ema rääkis pidevalt, et rääkis mulle nõukogude mentaliteedist, et mingisugune 20 minutit lihtsalt Erki Nool. Kui ma läheks praegu see ema ja ütleks, et okei, kellest sa oled pettunud see ema, ütleks Erki Nool? Just, näed. Andy, tuli välja. See, jaa, minnes on see vanade treenerite teema, vanemate treenerite, et kadunud Marek Kalmus oli üks selline treener, kes kohutavalt vihkas noori treenereid, kuna noori fitness ja kulturismi ja mis iganes juuseli treenereid tuli hästi palju, siis tema jaoks oli see
noh, see oli siukene nagu solk kõik, mis tuli, et noh, et inimesed ei ole trennis käinudki ja nüüd lähevad saavad mingi paperi ja ta vihkas nüüd südamest ja ta ei läinudki tegema need treeneri pabereid, mis tähendab, et tal ei olnudki litsentsi tegelikult treener olla, aga ta mõtled, fucking, ma olen 30 aastat enni teinud, ma olen kõik need asjad, eks ole, ja nüüd mingi tatnak tuleb risk ütlema mulle, aga ma kuredi oma paperiga ise pole kuredi poolt tundigi trennis olnud vaata, et kuidagi mul tuli see kohe Marek Kalmus meelde. See on huvitav suhtumine, et vaata osad inimesed on kõikidest inimestest, mul tuleb ette Jaan Rekkor näiteks praegu, Jaan Rekkor näitleja, mis moodi, et kui tema mingist asjast aru ei saa või mingi asja on talle nagu ühiskonnas on nagu uus ja ta nagu tõsiselt noh, ei saa pihta, siis tema räägib oma noorte lastega, tema räägib lastega, tema, et noored on need, kes oskavad neid asju seletada ja teevad talle selle selgeks. Et see on natukene naljakas, et noore ei usaldata. Aga eks see on vist ongi see, et noored näevad asju teistmoodi ja võibolla ongi nagu see, et noored ütlevad, et tead, inimesel võib olla suurepärased füüsilised eeldused olla olümpiavõitja, aga kui tal vaimsed eeldusi ei ole, siis trennis tema peale karjuda ei tohi. Sellepärast, et sa lõhud selle inimese ära. Ja siis tuleb mingisugune lundrus ja hakkab rääkima, et ei, treener ei saa inimest ära lõhkuda. Et noh, see on imelik risk. See on imelik suhtumine. Mina arvan, et kõik saavad inimese elu ära rikkuda. Ema saab, isa saab, treener Ikka, saab, kudugi. Õpetaja saab, ka psühholoog halval tasemel saab. Andy, oled valmis? Noh. Nimeta keegi, kes võib inimese elu ära rikkuda. Erki Nool. Õige! Näed, võibolla küll. Aga hea. Nii. Siit läheb nüüd, jut läheb edasi niimoodi. Kui probleemidega laps satub halva psühholoogi juurde, siis võib too tema elu ära rikkuda. Kui sa oled mingil tasemel sportlane, siis oled sa päris tugeva iseseisva mõtlemisega indiviid. Täiesti aru saamatu, kuidas? Jah, ma mõtlesin ka, et sportlase, mingil... sportlase tarkus, kui treener õpetab teda kogu aeg, siis tegelikult ei pea seda olema. Ja plus teine asi on see, et kuidas Erki Noor räägib, kui sa oled mingil tasemel sportlane, mingil tasemel, nagu me saame aru, et täielik võhik on ka tase, et nagu selles mõttes... Aus. What are you talking about? Aga okei, tema loogikas on nagu see, et kui sa oled somehow juba mingi sportlane, siis järelikult sa oled tugeva iseseisva mõtlemisega indiviid. See ei tähenda seda. Meil on väga palju sportlasi maailmas, kes on täielikud idioodid. Mina oskan nimetada ühte, parem on. Nii, on muidugi väga häid näited spordipsühholoogidest, aga nagu Anna Levandi ütles, et kõik lapsed, kes on läinud tema juures spordipsühholoogi juurde, on poole aasta pealt sportimise lõpetanud. Ma armastan seda, et on muidugi väga häid näiteid. Ütles näide, ei ütles, aga jah. Merki ja raad. Siis ongi nagu see, et kas ta päriselt arvab, et see Levandi näide on nagu jube hea näide? Ei ole ju. No ta seisab Levandi tagasi, ta arvab. Et noh, siin on, aga see, ta üritab teha argumenti, aga tegelikult see absoluutselt ei toeta Levandit. Sest et tema argument on see, et nagu Levandi juurest on läinud lapsed spordipsühholoogi poole ja poole aasta pärast on kõik ära lõpetanud spordi tegemise. Et äkki ei ole siis see psühholoog süüdi, vaid on äkki treener süüdi. Nagu ta on nii lähedal, et aru saada, aga ta ei saa, ta ei ole suuteline. Jaa, aga ta mängib esimest korda. Ma saan aru, teil on psühholoogide suhtes väike skepsis. Mul on natuke hea muidugi. Tipspordi jaoks kõige parem psühholoog peaks olema ikkagi treener, kellel on hea kogemus. Ta ei ole, aga ta ei ole psühholoog, ta on treener. Sellepärast eksisteeribki spordipsühholoog, kes on nagu see, et treener on see, kes suudab sul anda erinevaid praktikaid, kuidas füüsiliselt jõuda järgmisele tasemele and what not. Ja siis sul on spordipsühholoog, kes tegeleb sinu vaimse poolega. Aga äkki on tipspordi jaoks kõige parem psühholoog, see, kes on kunagi olnud treener, kellel on hea kogemus ja nüüd on psühholoog. Boom. Võibolla siis. Erki Nool võiks minna õppima psühholoogit.
Kus teiste? Ma piisin närvi kaugi inimestega. Siis teile klassiruumis kütakse, mis on nimi on? Ja ta ütleb, Erki Noor. Täna see nali on. Tänase saate. Tänase saate põhimõttel. Mida me siis paremini tegema peaksime, et noored liiguksid ja et mingisugused ja et minusugused rohkem liiguksid? Mul käib kaks lehte ja hakkasin vaatama, keda seal õnnitletakse. Ärimeestest satuvad sinna Sõõruma ja Luuman. Ja siis ajakirjanik on nagu mõtleb, et what the fuck you talking about? Ja siis ruttu lisab, et no seli ka ikka. Seli ka, jah, aga kõik teised on näitlejad, kunstikuraatorid. Viimati, kui ma nägin ETV ekraanil tööinimest, oli see üks Ugala teatri müüriladuja. Me väärtustame ühiskonnas mingid asju, et kui noor lõpetab gümnaasiumi ja peab ülikooli minema, siis läheb õppima eriala, mida tegelikult kellelegi vaja pole. Ja kui ta selle ära lõpetab, siis on tal ikkagi kõrg haridus ja ta tahab inimväärset palka. Meil on teatud väärtuse paigast ära ja kui me avastame liiga hilja, et meil on pakse korraga liiga palju ja me peame hakkama liigutama. Mul on veid selline tunne, et see jutt on vabade assotsiatsioonide tekst. Lihtsalt hakkas rääkima. Ajakirjanik on ka. Millest sa räägid? Ajakirjanik pani järjest neid mündikesi sinna sisse lihtsalt. Ütleb seli ka ja Erki Noolel on juba. Ja läheb. Aga minu küsimus on see, mis on need kaks lehte, mis talle käivad. Et, ja kas ta üldse teab, et internet saab ka lehte lugeda? Ma saan aru vanakooli mees, aga ta on nii vanakooli mees, et tal käib kaks lehte ja seal ta vaatab, keda seal õnnitletakse. See on ilmal armas. Ma arvan, et üks ikkagi võib-olla on... Postimees. Kesknädal. Võib-olla veel vanas arvimuses käib kesknädal. Ei olnud keskerakondane. Oli küll. Erki Nool. Erki Nool. Mine perse. Miks ma arvan, et sots või isamaast oli? Erki Nool poliitik. Minu arust oli keskerakonnas ikka. No, kuule, sa oled ikka omadega täitsa vales. Sa oled vales. Ta oli 2003 aastast Isamaliidu. Puntse! Ja see järel kuni 2015. aasta lõpuni Isamaa ja Respublika Liidu liiga. Et ta oli Isamaa, ta oli konservatiiv selles mõttes. Okei. Arva ära, kui vana on Erki Nool. Sa paned alati nii hästi. Ma usun sinusse. 50. Ronit, sa küll tõmbasid täielikult vee peale endale. 49? Ta on 53. Okay. Ja ta saab 25. juuli 54 aastaks. Palju õnne ette Erki Nool. Jah, palju õnne. Nii, lähme siis edasi. Mis ta veel... Aga oota, ma tahan seda ka öelda, et jah, mina arvan ka, et me väärdustame ühiskonnas valesid asju. Päris tihti nagu ma ise ka hakkan mõtlema tegelikult, kes tegelikult on the real kangelased, vaata. Ja siis mõtlen, mille kuredi sitaga tegeletakse tegelikult. Ja mis inimesed on nagu kuredi püünel. Absoluutselt. Näiteks üks asi, mida minu arust väärtustatakse võibolla liiga palju, on inimesed ja on inimesed, kes lõhuvad ennast spordi nimel, tipspordi nimel. Minu arust on hästi veider neid inimesi kõrgelt nagu üle väärtustada. Ütleks nimi. Eriti võttes arvesse seda, kui et selle pingutuste taga on nii suur mentaalne trauma ja et kehad lang katki ja kõik see. Et ma leian, et see on nagu probleem. Et noh, minu arust üks hea näide on nagu see, et minu arust ei ole normaalne mängida profisporti niimoodi, noh, näiteks jalgpalli, et sa sured platsi peal ära. Minu arust see ei ole normaalne. Okei. Okay. Aga... Või et suusatada niimoodi, et sa paned pildi tasku ja siis räägitakse, kui kangelatlik ja äge see oli, et sa inimene tegi sporti niimoodi, et ta pani pildi tasku. Tegelikult see on ju inimene ju lõhub ennast. Et nagu selles mõttes ma panen praegu nagu hagu juurde, sest et mul on nagu see roundabout asi, mida ma tahan öelda, on see, et me võibolla väärtustame tipsporti ühiskonnas liiga üle, et veits nagu Erki Noolt torkida, et ma nagu räägin seda praegu nagu sellepärast. Aga eks ma üldiselt seda meelt olen, et ma ei saa aru, miks me plaksutame hirmsasti, kui inimene endal ennast nagu surnuks sõidab suuskadega. Aga selle nimel tehaksegi tööd. Et olla maailma parim, aga keegi eesmärk ei ole kunagi ära surra. Ei no jaa, aga ma mõtlen seda, et... Sa teed tööd mingi piiri peale ja see piiri ületamine võib tulla nii äkki, et ei saa arugi. Ei saa. Et inimene siis nagu ei tunneta seda piiri? Absoluutselt.
kui sa oled ütleme mingi maailma parim jalgpallur ja sa kogu aeg kõik loodavad su peale ja sa oledki väga kõrgele ja sa teedki tohutult tööd ja teedki ja ühel hetkel lihtsalt mis iganes keha ei pea vastu või mis iganes seal juhtub. No ja ma leian, et see ongi ebanormaalne. Aga wrestling sulle meeldis? Jah, meeldib. Jah. Ja ma käisin vaatamas kinos seda filmi The Iron Claw. Jah. Imeline film. Nagu... Ma nägin su kommentaari. Aga üldse see ma olin nii, kui see film sai läbi seda aru, siis nagu no silm oli märge ja ma sõitsin koju ja ma nagu mõtlesin nagu kuidagi kogu oma elu kuidagi ümber või see niimoodi mõjus, just see kuidagi see lõpp oli kuidagi, et väga selline kurb film ja hästi hea vaatamine. Et soovitan kõigile. Ainuke asimus, et sellest aru, et mul oli väga raske aru saada põras jugu, kui vanad nad olid seal filmis. Sest et Zac Efron nägi filmi algusest, filmi lõpuni täpselt sama vana välja ja filmi lõpust oli 40. Noh, põhimõtteliselt nagu ta praegugi vaata on umbes 40, eks ole? 35 või mis ta on. Aga siis, kui ta mingi ala 18 aastat mängis, siis ma nagu ei näinud, et seal oleks tehtud meiki, et ta 18 aastane välja näeks. Ta nägi 40 aastane välja 18 aastat ka. Täiesti raske oli nagu aru saada, et kui vanate põras ja kui põralt, siis olete siin praegu. Jah. Aga ma soovitan sulle ka, sest seal on wrestlingust. Jah, need on need, mis nad on. Von Erichu pered. Pere nagu see on rets. Jah, ma tahan näha seda filmi tegelikult, jah. Nii, aga mida Erki Noel veel ütles? Ah, siin läheb asja jumala käest ära. Kui sa oled ülekaaluline, siis sa tunned end ikka sitasti. Naistele meeldib öelda, see on keskea kriis. Nüüd ma ei saa aru, oota, kas naised ütlevad selle peale, et sa oled ülekaaluline, et siis et kas see on keskea kriis? Või nagu see, et sa ennast sitasti tunned? Ja siis ta jätkab. Tegelikult saavad mehed keskeas tihti aru. Üks variant on see, et keskealised naised on ainult paksud. Who knows? Tegelikult saavad mehed keskeas tihti aru, et kui täna pingutama ei hakka, siis 15 aasta pärast on perse majas. Tegelikult on see keskea kriis võib-olla motivaatoriks. Noorem naine, vanem naine, ükskõik, aga mingit motivatsiooni on vaja. Aga see on üli harv, kui keskeas hakkab inimene enda elukorraldust muutma. See pärast peame noortele inimesele andma juba varakult liikumisharjumuse, kui tahame mingi muudatusi teha, siis me peame seda täna tegema. Nüüd üldiselt, mis puudutab liikumist, ma nagu ei taha väga temaga vaielda, et nagu selles mõttes, et sure, we should move more, et inimesed on evolutsiooniliselt ennast mänginud hästi sitta kohta, mis on see, et meile meeldib teha tööd, mis lubab meil istuda, nagu meie praegu näiteks on, ja mis võimaldab võimalikult lihtsalt teha mingisugust tööd ja samal ajal süüa toitu, kus on hästi palju energiat sees ja samal ajal võimalikult vähe liikuda, et noh, tegelikult see on hästi halb kombo kõik kokku, aga kurjalt me sellest keskja jutust, noh, konkreetselt mulle selline tunne, et noh, see on täpselt suu käib, aga mõte ei käi järel nagu, sest et see on täiesti nagu, see jutt on vitsikult kelbas, et ma igaks suuks nagu uurisin keskea kriisi kohta ka, on uuringud, mis ütlevad seda, et keskea kriis on selline asi, mida tegelikult väga paljud inimesed ikkagi ei koge, et nagu keskea kriis on hästi selline, noh, see on 45 kuni 60 nagu sellesse ikka jääv periood, mis on pigem seotud sellega, et inimene, see on nagu see vanus, kus kohas inimene saab aru, et ma suren varsti ära või et ma kunagi suren, on ju. Need on need mõtted plus siis oma eelneva elu nagu hindamine, kui mõnes mõttes nagu läbi kukkunud, enda mina pildi probleemid, eks ole, et see on see, mis asi see keskea kriis on ja siis mingid inimesed üritavad ennast nagu siis taas nagu leiutada või midagi sellist. Aga ma ei tea, et siin ta rääkis, et mehed on paksud ja siis on sitt olla ja ühesõnaga, millest Erki rääkis, aga ma pärast täpselt ei saanud kero. No liikumisest rääkides siis minu uus Eesti Ekspressi kolumn räägib sellest, kui hirmus on tänapäeva noor. Ja see on kirjutatud, tunnistan ausalt, provotseerivalt. Pealiskaudselt ja provotseerivalt, et just põhimõtteliselt nende niinimetatud minu vanustele,
kes kogu aeg ädaldavad, et kui kuidas ikka noored on ikka sitakotid ja kõik, kuidas nende ajal kõik oli ja kuradi Virja käisi kuradi 10 kilomeetrit, kuradi käib putsi ja ja siis ma tegingi sellise väikese mõttarendus, et ma viskasin endalt uhuu eksperdi selle noh, see siis on see Supermanil on mõtta keep, viskasin selle seljast ära ja siis ma lihtsalt aga nii on. Ja Erki Nool on üks nendest vanadest, selles mõttes nagu vanadest meestest, vanakooli meestest, kes pidigi kõike, mis ta elus on saanud, pidi selle jaoks vaeva nägema. Mm-hmm. Ja ta ei mõista mitte kunagi, et ajad on muutunud. Ja see on väga nõme. Siis, see on nii, mis asja. Et ajakirjanik ütleb, et ma mäletin ise, kui ma olin ülekaalus, siis perearst ütles, et võta kaalust alla. Siis minu esimene reaktsioon oli, et olin arsti peale pahane, pärast võtsin muidugi ise kaalust alla. Ja Erki Nola vastus. Mu perearstist naaber ütleb, et 80% valudest tuleb seljast. Sellel on üks ravi. Ise pead harjutusi tegema. Kui arst annab tableti, ütleb, et tee harjutusi, siis enamasti harjutusi ei tehta, vaid tahetakse uusi tablette. Kui siis arst ei anna tablette, siis saab inimeselt kirja, et on sitt arst ja minnakse teise arsti juurde. Kus üles ma leian, et siin on kriitika, mis on tegelikult võib-olla ikka inimeste suhtes õige. Sure, inimene tahab lihtsaid lahendusi saada. Ta võtab tabletti pigem kui see, et ma hakkab trenni tegema, mis asja. Aga siis Erki Nool otsustab, you know what, võtame selle intervjuu. Oota, aga minu küsimus on jälle selles, et tal käivad paper väljaanded on ju, aga mis tähendab seda, et ta saab inimesed kirja? Kas päriselt inimesed kirjutavad meili või siis nagu posti tuviga läheb kiri või? Mis kirja, kes see kirjutab inimeselt, et on sitt arst ja minnaks teise arsti juurde? Tavaliselt, kui kirjutatakse, mida kirjutatakse, siis otsitakse üles selle arsti mingi koduleht, mida iganes, siis sinna saab jätta ausat arvamus sellest. Või see mingi üks kommuun on, või mida kommuun üks sait on, kus arstidele saab jätta reviewsid. Jah, review. Aga mis kirja? Noh, see on lihtsalt ebaõnnestunud sõnakasutus. Tule Erki Noolele vastu. Tavai, olgu. Nii, aga nüüd ütleb Erki Nool midagi, millele on väga raske vastu tulla. Me unustame Eestis loodusseadused ära. Üks päev helistas mulle ajakirjanik ja šokeeris mind küsimusega. Küsis naistepäeva kohta ja ma mõtlesin, et küsib, kas ostan naistepäevaks lille või midagi. Aga küsiti hoopis, et kuidas parandada Eesti naiste olukorda. Ma küsisin, et mis Eesti naistel reaalselt siis viga on. Palgalõhe see põmm-põmm-põmm plaatpandi peale. Ilmselt ongi ainus lahendus see, kui mehed hakkavad ka sünnitama. Peame lihtsalt selle aja ära ootama. Erki, millest sa räägid? Erki, see on nagu, ma ütlen aus, et kui mina oleks ajakirjanik, et hakkaks mulle sellist juttu rääkima, minu esmane reaktsioon oleks see, et ta sai insuldi ja ma pean kutsuma kiirabi. Millest sa räägid? Põmm, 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 pandi plaat peale. Okei. Okay. Aga ta eeldas, mida tema käest küsitakse ja meil on nõme see, kui unustame Eestis loodusseadused ära. Jah. Erki Nool on ikka hea mees selles mõttes. Aga kuidas sa parandada Eesti naiste olukorda? Märt, anna mulle kolm punkti kohe, läheb töösse. Kuidas parandada Eesti naiste olukorda Eestis on esiteks, me peaksime kasvatama oma noori lapsi, eriti siis mehi, selles niimoodi, et nad väärtustaksid naisi samamoodi nagu nad väärtustavad ennast ja teisi mehi, aga selle jaoks me peame kasvatama õnnelike lapsi, et me peaksime, nagu see on üks variant. Esimene punkt, õnnelik laps. Õnnelik laps peab olema. Siis teine viis, noh, mul on muidugi see, et mul kõik asjad hakkab kuidagi rohujuure tasandilt, et kasvatame üles õnnelikud lapsed, et nad ei tahaks teiste inimestele liiga teha ja siis kõik ongi nagu korras, aga ma leian, et üks viis, kuidas võt ongi, õnnelikud lapsed, aga teine asja on see, ma leian, et mehed võiksid rohkem tegeleda mitte teiste nagu naiste päästmisega kogu aeg, nagu osad need valged rüütlid tahavad teha. That sounds racist, aga vaid selle asemel tegeleda naiste päästmisega. Võib-olla tegelege teiste meeste korrale kutsumisega. Et nagu kui sa näed, et kuskil mingi mees catcallib kedagi või katsub kellegi tagumiku, siis mine juurde ütle, kuule, et see asja ei ole okei. Et meestel paraku osadel on nagu see, et teisi mehi võib-olla kuulatakse parema meelega kui naisi. See on teine asi ja kolmas asi on hästi lihtne.
hästi-hästi lihtne, kuidas parandada naiste nagu elu Eestis. Küsige, mis naised arvavad selle kohta. Ei tulnud ka seda palgalõhe põmm-põmm-põmm-plaat praegu. Ei, praegu ei tulnud, jah. See, ma laenasin selle plaadi välja ühele Erkile. Põmm-põmm-põmm, palgalõhe! Mul on naisel palgalõhe. Mul on naisel palgalõhe. Jah, et naiste olukorda siis saab niimoodi. Rohujure. Aitäh, et kuulesite. Ei, tegelikult. Me Erki Noorel on tegelikult lahendus olemas, nagu just Märt luges. Tegelikult lahendus on. Ainus lahendus ongi see, et mehed hakkavad sünnitama. Ja, ma ei tea, mida nagu... Kas Erki tahab ise ei tea. Mina ei tea, vähemalt on uue aja mees võida vaatas 94. aasta filmi Junior. Just. Ja siis ajakirjanik küsib, noh, USA spordis on ka vahepeal parimad naised mehena sündinud. Ja nüüd on Erki Nool. See hämmastab meid kõige rohkem. Meil on feministid. Nüüd paneks feministid põmm-põmm-põmm-plaat peale. Meil on feministid. Ja sain neid aastat tagasi kõvasti peksa, kui ütlesin, et naised kasvatavad sellised indiviidid, kellega nad poleks iial koos olnud. No aga kuhu siis isad kadusid? No see nagu nii. Aga ma sain nii palju sõimata ulmet, totaalselt hand waves küsimuse. No ei taha sellest rääkida. Aga ma sain palju sõimata ulme, mis mind kõige rohkem hämmastab, et naised pole kordagi protesteerinud selle vastu, et mehed lastakse naistega koos võistlema. Järjekord nad ei võistle naiste eest. Kus kohas see inimene elab, et ta ei tea, et see on ikkagi naistel ka probleem? See on ikkagi, naised ka sõdivad selle vastu, aga see on jälle Erki Nool ei ole lugenud ja ta ei tea mitte midagi ja siis ta paneb puusalt. Aga tuleb mängu ajakirjane, kes üritab Erki Noolt aidata. No, transpoliitika on erinevate feministide koolkondade puhul tõsised vaidlusi tekitanud. Näiteks kirjanik J.K. Rowling. Vanema kooli feministid usuvad ühtmoodi, uuema kooli feministid juba teistmoodi. Et noh, ta nagu annab ikkagi väga selgelt mõista, et noh, tegelikult on feministe, kes on nii-öelda trans-exclusionary, kellel on nagu see, et noh, nemad nagu sellest asja ütsed nagu hästi ei suhtu. Aga Erki Nool on inimene, kes ei tea neid asju. Erki Nool vastab. Võtame näiteks Õlme Võro. No räägib teisest asjast. Savi. Sorry, sa ütlesid midagi vä? Pohui, ma räägin oma ütlu ette. Võtame näiteks Õlme Võro. Tegi Eesti rekordi. Fenomenaalne. Aga kui me võtame siit, näitab mööda jooksed teismelisi poisse. Siis esimene, kolmas ja neljas panevad talle juba praegu ära. Teine ei pane, sest et on 800 meetri jooksja. 13-aastane tattina jookseb kolme trenni korraga nädalas kiiremini kui Õlme Võro. Sa lihtsalt ei saa naisena spordis meeste vastu. Nüüd siin on nüüd see koht, kus Märt Sekkub ütleb, et siin on tal väikene error, et tema võrdleb reaalselt mehi ja naisi. Olgugi teismelisi on ju. Aga kui transnaine on pikalt saanud hormoonravi, siis tema ka ei ole suuteline võistlema meeste vastu. Et, sa oled, et 13-aastane tattnina jookseb kolme trenni korraga nädalas ka kiiremini kui transnaine. Ma arvan küll, jah, kes on pikalt hormoonravi saanud. Sure. Tähendab, ma ei taha ole sitapea. Ma ütlen seda, ma arvan, et 13-aastane tattnina, kes kolm korda nädalas treenib, võib-olla ei jookse ikkagi kiiremini kui Õlme Võro. Ma panen selle statement alguses peale tegelikult küsimärgi alla. Aga minu point on see, ja ma saan aru, see on keeruline koht sellepärast, et minu nägemus transnaistest spordis võistlemast teiste naistega on mul veel selline hall ala, et ma nagu ei oska kuidagi seal nagu seisukohta võtta. Sest et on uuringud, mis näitavad erinevaid asju, et see on asi, mis on, ma leian, et spordimaailm võiks selle kuidagi nagu lahendada, aga väita, et see on ilmtingimata mehed ja naised siis, et just kui lastakse koos võistlema, et see ei ole ka korrektne, et tegelikult ikkagi pikaajalise hormoonravi puhul bioloogiliselt see on ikkagi lõppude lõpuks läheneb see asi ikkagi naistele. Ma googeldasin, kes on Õlme Võro. Eesti kõige kiirem naine. Lisaks muude asjade. Tegu on väga ilusa naisega. Ta on meegi kunstnik, kui me eksi. Kremeerija. Ei, ma ei jää kinni, aga väga äge. Aga Erki Nool ütleb, aga me ei julge rääkida sellest. Ma tahan, et me reaalselt julgeks rääkida asjadest, nagu need on. Paks on paks, tark on tark ja inimestel on erinevad võimed.
Vaata, omakorda huvitav asi, et ta selle välja toob, et inimestel on erinevad võimed, et noh, näiteks keegi on kiire jooksja, keegi ei ole, et nagu... Ei, ütleme nii, et inimene, üks on võimetu, on võimetu, võimekus on võimekas. On, aga siin on näed mingid ja kõrdi mingi keskte, vaata, inimest on erinevad võimed. Just. Just. Ja siis ta toob selle, et mind taheti ka maskiga laulma, aga ma ütlesin, et ma ei oska laulda. Hea küll, joon saunas 10 õruti või njorised, aga ma ei ole laulja. Mõnele inimesele on antud rohkem kui antud teisele. Kõige suurem andekus ongi see, kui suudad enda ande tööga välja tuua. Seda peaksimegi me hindama. Aga vaata, Värt, sa ei saa selle vastu, et ikkagi inimestel meeldivad inimesed, kes ütlevad asju välja, kutsuvad teisi õigete nimedega. Miks on Martin Helme nii populaarne? Miks on Mart Helme populaarne? Noh, küll omas pundis, aga siiski. Ma Erki Nool ka selles mõttes, ta on ikkagi täpselt kui vanakooli. Õigest sütte, see on paks, on ikka paks. Okay, kust... Võiks minna uuesti. Kust algas võiks paks? Minna uuesti. Kust algas paks? Kust algab paks? Tahaks jälle paneme 10 inimest, paneme nüüd kõrvõtja. Ja siis ma olen kihve, et see toovad erinevad vastused. Anna Levandi jaoks võibolla algab paks juba sealt, kes sööb natuke rohkem kui peotäide mahub. No kui Anna Levandi puhul, nagu ma olen aru saanud, siis on, kui sa paned inimesed ritta, siis sa saad aru, kus paks hakkab sealt maalt, kellel on uisu jälg näo. Aga... Või tätta põse peal. Just. Allegedly, selles mõttes. Allegedly, absoluutselt. Ei, aga Erki Nool, kuredi, go for. Thanks, Erki. Tõmbame kuredi sae käima iga kord, kui talle mikrofon et on. No, võiks Erki Noolest on vaja, oleks vaja rohkem kuulda. Ta võiks rohkem mõelda. Ta võiks ekresse minna. Ei, ma ei ole nõus. Eks? Ma leian, et Delfi võiks lasta Erkile teha pakkumise. Lasta teeb podcasti. Et tund Erkiga ja siis Erki räägib tarka juttu tund aega. Ja siis oleks lihtsalt konkreetselt, me peaks tegema uue podcasti selle juures. No, aga selles mõttes, kui see nagu... Kui Erki näiteks räägib kuski midagi, sa ei keera ära seda telekat. Sul on, oota poja, ma vaatan praegu Erki, onu Erki räägib ära, siis vaatame Pepat edasi. Kurat, ma ei ole nõus. Ta võeti ühte spordisaadet tegema, käis mikriga, tegi intekaid ja see raisk see oli õudne. See oli päris halb. See oli nagu, he's bad at this. Ja ma ei, et ikkagi ma aega panin ära, jah. Aga tead, kes veel on bad at this või? Erki Nool. Ei, räägime poliitikast. Ma arvan, et Kalev Stoicescu on võibolla halb. No, võiku nii öelda, aga ma veel täpselt ei tea, sest ma mängin esimest korda. Igatahes, postimees kirjutas, et Eesti 200 erakonna juhatus on omavahel tülli pööranud. Seda kinnitas Delfile, by the way, ka erakonna juhatuse liige Liima. Züleyxa Izmailova, kes sõnas, et erakonna juhtimises on usaldamatus õhkkond. Kas pole mitte veider? Sa alles olid põhimõtteliselt 2 tagasi olid rohelistes, kus sul oli protsente 1,2. Siis sa kuidagi said asendusliikmena, said kuidagi Eesti 200 läbi selle kuredi mingi väik, ma ei tea, kuidagi lükati sinna asendusliikmena. Ja nüüd sa vittu oled, kuredi ma juhatuse liige ka veel ja võtad veel sõna seal. Nagu, ma ei tea, ma ei saa öelda, et selline asi võib juhtu ainult Eestis, et sa tõhe põhimõtteliselt kuskilt niimoodi, mitte kuskilt äkki oled kuredi kuskil juhatuse, mujal käib samamoodi, aga... Ma ei tea, see on nii veider, mul on kuidagi veider lugeda, ma olen kuidagi vanas kinni, ma ei tahaks olla, aga nagu Züleyxa Izmailova, Eesti 200 juhatuse liige, kuhu see erakond jõudnud on. Crazy, see on nii naljakas, on lihtsalt vaadata, et Eesti 200 nagu ideeliselt ja kõik see, kõik on nagu timmis, aga no perse küll see erakond lihtsalt, see on neil vist ainukene kord, kus on riigikogus on nagu täitsa perses, täiesti perses milline kaos. Issand jumal, milline uppuv laev. Fucking stop. Ja, et sotsid võiks veel natuke võibolla rusikat viibutada seal, aga Eesti 200 vist enam ei saa. Sest kui ta nüüd välja kukub, siis on selle firmaga kõik. Ma ei tea, jah. Jah, ma ütlesin firma, sest et see on nii väike. Ei, aga kuule, see ei ole üldse valesti öeldud. Kui sa oled erakonnas, kuidas sa saad erakonnast välja astuda? See on ju kõik toimib ju läbi ettevõtluse portaali selles mõttes. Erakonnad on ju ikkagi juriidiliselt, nad on juriidiliselt teadnud sisuliselt, see ongi firma. Eesti Vabariik on ka aktsiaselts. Kui sa usaldad valitsus, siis ma ei usalda sind. Fuck you. Hashtag ajuloputus. Anyway,
kui olulised otsused ei sünni erakonna juhtivas organis ja probleemide tähelepanu juhtimisele reageeritakse veelgi läbipaistmatuma tegevusega, langeb usaldus kriitiliselt madalale tasemele. See ongi juhtunud, ütis Mailova. Igates, aga mis juhtus? Kalev, kifti nimega tüüp Stoicescu, tõmbas erakonna juhatusest nihi ja oli bye bye baby. Ja siis läks veel see teine kutt ka ära ja see kadus mul ära. Veski, Mihkel Veski ei jätka enam erakonna tegevjuhina. Et nagu lihtsalt kõik läheb ära. Muidugi ma ei ole kunagi Veskist varem kuulnud ka, aga see näitab pigem rohkem minu kohta kui Veski kohta midagi. No see Veski minu arust seisis ette on... Ja Veski väsinud, tõlenud. Ei. Aga selles mõttes Patreonis saad seda laulu rohkem kuulda. Jah, kui teil on soov mitte Patreoni minna, siis võtke arvesse, et see on olnud seal. Jah, kui mind maskis laulisse kutsutakse, mina küll läheks. Mul oli see probleem on selles, et keegi saaks mind ära tunda, sest et ma olen nagu olematu. Ma ei tea isegi, mis number kuulsus ma olen. A-list, B-list, C-list, T-list, on ja. No mina ennast olen nimetanud kogu Z-klassi kuulsuseks. Ma arvan, et sa oled võibolla X. Tavai. A-klassi kuulsus. Malmsten. Kumb? Mait. Tavai. Mina mõtlesin Märt Avandi peale, Liis Lemsalu peale ja Tanel Padari peale. Nimad ka. B-klassi kuulsus. Evelin Ilves. Evelin Ilves. Või tema on C-klassi. Kus üles ma hakkasin mõtlema B-klassi kuulsuse peale? Võibolla need on sellised, kes on mingit juba nagu A-klassi kuulsust. Mart Juur ei oleks, aga Mart Juur B-sse ma võibolla paneks. Tavai, Mart Juur. Ainu, Mart Sander. Kõik Mardid. Mart kõik Mardid. Sander. Võibolla kõik Mardid on seal. Ja. Aga Mart Sander oli kunagi A-klassi kuulsus. Ma arvan, nüüd on B-klassi kuulsus. Jah, ja siis C-klassi kuulsus. Koomikud. No mitte Arimati, tema on juba pigem juba seal A-klassigi seal. Aga noh. B. Kes? Võibolla, et isegi veel B. Ari on B sinu jaoks. Okei, ja true, ja okei, tal on, ja okei, tõvi. Ja siis, ütleme, C. Siis tulevad, kus? Sina, ei, mina ikkagi paneks sinu ka sinna, tead. Minu jaoks, et sa pigem nagu selline, noh, A vaata, aga tegelikuses pigem ka sinna B. Ikka, ma arvan, et inimesed ikkagi teavad sind. Sa oled ikkagi osalenud filmis, kus no, on 150 000 vaatajat kogus. Ma, jah, noh, ma olen, see Z-klassi kuulsus on nalli, kui me hakkame niimoodi nagu liigitama, siis jah, ma ise võibolla näeks ennast võibolla C või D kuskil seal kandis ise. Aga... Palju, sest muidu Märjamaal saad üldse kõndida või on ainult rahvas kõnnib taga ja ütleb, et Märjamaal annavad autogrammi. Märjamal on chill, Märjamal keegi salli inimesi ja siis on nagu chill. Üks tegeleb oma asjadega nagu eestlane. Ja siis ma ei tea, kus siis T tuleb Rannamaja kuulsused äkki. E on TikTokis võibolla mingid tüübid. See on F, G, ma olen kuskui äkki H. See on mingi spetsiifiline selline, et mingisugused podcasti kuulad teavad. Kuulsus. Aga ma lähen vaikselt, lähenen sellele nõrgale keele. Jah, nõrgale keele. Nõrga. Okay. EF, G, vaata praegu on H. Igatahes... Rääkides nõrgas G-st. Ei, igatahes Ismailova või? Ismailova. Ei, ma võtsin järgmise teema peale. Igatahes pingad on olemas, ütleme niimoodi. Ja Ismailova ütles... Erakond peab taastama usalduse ning seda saab teha vaid selgelt läbipaistva otsustusprotsessi ja kaasava juhtimisega. See ei ole see, kuidas sa taastad usalduse. Okei, kus usaldus? Kui see nüüd nagu inimestes see, mis on ükskõik, et kui läbipaistvus otsustusprotsessi ja kaasav juhtimine on, et mida peaks Eesti 200 tegema, et päriselt tulla tagasi? Et tagasi tulla või? väga julgelt võtma suunise. Ma ei tea, vaata mõnes mõttes siin on nagu see, et
ma mõneti näen siin ka seda varianti, et võibolla selline juhatusest ära minek ja võibolla need asjad tegelikult võivad ka kaasa aidata. Sellepärast, et võibolla on see, et juhatusest lähevad ära inimesed, kes ei ole mingi visiooni või asjaga nõus ja juhatus on üksmeelne, siis võibolla kuskile nagu jõutakse ka. Aga Eesti 200 imago kõige suurem probleem on tegelikult see, nad tulid lubadusega, et nad on teistsugune erakond, aga nad ei ole. Ja see ongi see, mis põhjustab inimestes usaldamatust, et täpselt samasugune erakond kui kõik teised. Te lubasite teha teistmoodi, you don't. Võiks öelda, et Eesti 200 on loomade farmis pärit sead? Kui sa soovid nii öelda? Jaa, soovin küll. Aitäh sulle. Nii, ja siis teenud see geen oli ära. Ah, ja see, et ta on vasti G-klassi kuulsus ja siis G nagu gei. Aga huvitav, isenesest huvitav nagu artikkel, nagu kriitikat ka natukene, et uudised tänases saavad homoseksuaalsed mehed kõigis Eesti verekeskuses piiranguteta verd loovutada. Esiteks, kindlasti mitte piiranguteta. Selles mõttes võetakse kindel kogus verd. Ei ole niimoodi, et tõmatakse kõik veri välja, et hea, et tulid tänks. Mis see number on? Liiter või? Ma ei tea üldse, kui palju veri antakse. Inimese organismis on liitreid vist kas 5 või 7. Mul on kogu aeg, et need kahe omad on ongi seal kuni 8 on lubatud, teistel on mingisugune väiksemad numbrid. Keit tõmbame tühjad. Aga ei, aga see on väga hea uudis, et nüüd need inimesed, kes kuuluvad nagu... Tegelikult, mis minu kriitika on? Millegi pärast mainitakse homoseksuaalsed mehi. Yeah. Tegelikult on need MSM-mehed, ehk siis meestega seksivad mehed. Kõik mehed, kes seksivad meestega, ei ole homoseksuaalid, vaid on ka biseksuaalid seal hulgas. Mis tähendab seda, et tegelikult see on natuke eksitav. Et nagu selles mõttes seal on meestega seksivad mehed võivad anda verd nüüd ilma piiranguteta ja see piirang on see. Siia ma oli niimoodi, et hei, kas sa oled teise mehega seksinud? Kui vastus on jaa, siis sa ei tohi 6 kuud verd anda. Ja nüüd on see piirang ära kaotatud, sellepärast, et erinevad riskianalüüsid näitavad, et sellel 6 kuul ei ole mitte mingis pointi, seda ei ole vaja oodata. See on mõtetu. Ja Varrole see üldse ei meeldinud, muide. Varrole Eesti ütles, et see on ideoloogilise tehtud põhjus. Ja siis see oli piisavalt rumal, et linkis artikli, kus oli selgitatud, miks selline otsus vastu võeti. See ei olnud ideoloogiline, vaid praktiline. Meil on vaja rohkem toona verd. Ja tegelikult need riskid on sisuliselt olematud ja ei ole mõjuvat põhjust, miks MSM-mehed peaksid 6 kuud ootama verandmisega. Ja mina mõtlen terve aeg selle peale, kuidas nad saavad piiranguteta verd lihtsalt. Piiranguteta verd anda. Nii, kas te võtate vasakust käest verd või te võtate, me võtame igal poolt ja kogu aeg. Ja siis lükkake sisse, lükkake igast poolt mulle sisse. Igal poolt ja siis on lihtsalt, kuule, meil seal number 4 südame tööl hakkas. Väga ajas, siis on kõik jätta. Igatahes, Varro Vooglaid oli kurb, aga see on ainuke asi, mille Varro Vooglaid kurb oli ja 29. veebruar, mis juba tegelikult oli juba 5 päeva tagasi, ta tegi Facebooki postituse, kus ta oli pettunud. Ta oli, ütleme niimoodi, et seal on pilt, pildi peal on kõige armastatud Eesti A-kuulsus, Nublu, siis on B-kuulsus Margus Sahkna, D-kuulsus Eduard Odirets, C-kuulsus Sven Mikser, D-kuulsus Andres Parmas, B-kuulsus Lauri Läänemets, F-kuulsus Priit Lomp ja C-kuulsus Lauri Hussar on pildi peal ja rokivad seal Nublikuga koos ja mida Andres Parmas teeb? Oi. Selleni me jõuam kohe. Aga Varro kirjutas, et siin on pilt, mis räägib jäämäe väikese väga väikese lausa veepealase osana meie poliitilise süsteemi reaalsuse kohta päris palju. Pilt on tehtud 24. veebruari õhtul, mille riigi peaprokurör suurte tähtedega läks pärast presidendi vastuvõtu koos sotside juhi, Eesti 200 juhi ning teiste sotside Eesti 200 juhti poliitikudega pidu panema. Mõni ime, et näiteks Slava Ukraini menetlus ei liigu prokuratuuris. Kuna kuidagi edasi, kui seltskond on omavahel nii lähedastes suhetes ja läbi kasvanud, kogu võimude lahususe põhimõte on Eestis paljuski üks suur illusioon, nagu demokraatia,
parlamentarismi, õiglusriigi ja riikliku iseseisvuse põhimõtted. Selle vahel, kuidas asju avalikusele esitletakse ja kuidas need päriselt on, laiutab hiiglasi kuristik. Frakkides ja tumedates ülikondades, ahvi asendis, poseerimine ja samal ajal kätega sarviku märkide tegemine on eraldi teema, mida ma ei hakka siin kommenteerima. Ent ka see räägib nii mõndagi. Et Andres Parmast süüdistatakse sarviku märkide tegemises, ehk siis millest siis satanismi. Ta oma laivi see nagu tõstatas ka võimalus, et Parmas võib-olla on satanist. Et kuna ta tegi Devil Hornsi, siis see on see, kui väike sõrme nimetis sõrma püsti üle, kes on rusikas. Kas sa tead kedagi, kes ei tee Devil Hornsi? Ma tean paar inimest. Kindlasti see, ma arvan, et salaja, kui ta kuulab Avenged Sevenfold või mida iganes, ta teeb ikkagi Devil Hornsi. Et ma ütlen ausalt, ma olen jõudmas nagu sinna punkti, et ma leian, et Varro Vooglaid on tegelikult natukene haige. tal on mingi haigus. Sest et see jutt on juba lihtsalt nagu kuulge, nüüd me räägime juba fucking sarvikutest. Lendavalt taldrikud ei ole ja reptiilid ei ole vist enam kaugel. Ja mulle meeldib ka nagu see, et Eesti on niuke konnatiik, et kurat, türa, kui sa julged minna rais peole samade inimestega, siis on nagu, et kogu selle postituse nagu see sisu on natukene nagu selline, et selline prillidega nohik, keda kutsuta mitte kuskile peole, mitte kunagi on nagu türa kurat, käivad seal kurat, satanistid tegid seal gruppi seksi kurat värdjad. Tegelikult on ilge kahju, et ise ei on kutsutud, et ise ei lehin. Täpselt siukene tunne nagu ja see on hale. See on päriselt hale ja nagu ma ei tea reisk, või kui sulle peod ei meeldi, kas teine inimene võib äkki peol käia. Nublu andis Kroonikale kommentaari ka, Kroonika küsis, mõtegi, mitte Nublu ise ei läinud. Kuule, võtke vastu. Ei olnud. Kroonika küsis, et kuule, mida sa sellest Vooglaiu väljaütlemisest nagu arvad. Ja Nublu kas ütles seda, et aastapäeva äftekas oli mõeldud äftekana kõigile, vahet ei ole, kas keegi tuli vastu võtelt või otse kodust ütles räppar. Seltskond oli kirju, ütleks isegi, et paras läbilõige ühiskonnast ainuke teema, mida isegi sõnaga tol õhtu oli puudutanud, oli poliitika, elagu Eesti. Ja siis kuna on lihtsalt Nublu nagu pani vastu ära, siis nagu ikka. Kul vastuparek oli ka tegelikult, nagu see, nagu ta lihtsalt ütles, et meil oli lõbus, see oli kõigile eestlastele põhimõtteliselt mõeldud ja meil oli pärast oli chill. Ja inimesed ei teinud seal tööd. Vaid, aga nagu ikka üks õige mees, üks õige rüütel kaitseb alati oma printsessi. Seega siis Varro kaitseks astus veel ka Markus Järvi, kes kirjutas, et ainuke asi, mis tol õhtul vähimatki tähtsust ei omanud, oli see, mida sinuga räägiti või ei räägitud armas Nublukene. Indikatiivne on aga see, et türa küll, kas sa saad normaalselt sõnadega rääkida, palun. Indikatiivne on aga see, et riigi peaprokurör pidutseb avalikult koos sotsialisti siseministri Eesti 200 juht poliitikutega, kellest üks on riigikohtu esimees ja teine erakonna esimehest välisminister, samal ajal kui sama erakonna ridades kandideerinud Lehtme raha varastamise kahtlustus lebab peaprokuröri töölaual. Lihtsalt ütlen sellega ära, et see on väga hea, et nad avalikult pidutsevad. Kas siis oleks parem, kui nad pidutseks salaja? Kas Markus, kumba sa eelistad? Kas nad teevad seda avalikult? Ei see, et nad teevad seda salaja. Think about it ja siis vasta mulle. No, ma olen selle kuradi märgi juurde veel kinni jälle. Et ma saan teada siin illuti, et mul üks tuttav on ära surnud. Noh, kunagi nagu tundsin üht inimest, eelmine aasta juba suri ära. Kuit oli siuke joogisõber, ütleme niimoodi. Ja ta sattus ka vist hullarisse joogi tõtt või mida iganes. Ja siis ta oli ühele teisele, mu tuttaval oli kirjeldanud, et ta näeb, et kurat istub selles supikausis. Ja natuke hiljem aega ta läks ära, et noh, ta oli juba nii nagu ennast põhja joonud. Siis muvi pärast läksin ja googeldasin, et mis on rekord joove, millagi inimene on kätte saadud. Ja esimene nagu vastus tuli kohe aastast 2001, kus Õhtuleht oli kirjutanud, et Mustamäe haiglas mõõdeti Eesti rekord joove. Aasta 2001, kui sinna toodi 8,3 promillise alkoholijoobega endine bussijuht Ahmed, kes oli sõpradega joonud salaviina. Et sain vastuse, et värskemaid andmeid ma ei leidnud, on ju, et aga 8,3 siis
oli vähemalt 2001 selline rekord. See on ka selline joove, kui sa elus esimest korda suks ei joobe ja endale jood, siis sa sured vist ära. Et esimese vaid, ma kujutan ette, et kas surma või ei ole juba mingisugune 3-4 või midagi taalist või? No ma ei tea, aga nagu selles mõttes, et sa pead ikkagi olema nagu süstemaatiliselt joonud, et nagu jõuda selle tasemele, et su promill võib olla 8. Ma tahaks olla see arst, nagu, kes vaatab seda ja vaatab, oota, tal süda lööb või? How? See on ikka väga imelik reisk. Raske alkoholijoove on siis, kui on rohkem kui 2,5 promilli veres, et on raske alkoholijoove. Noh, võt selle peale. Neli korda. Ta on neli korda raske. Nagu... Juhker, ei kujuta ette. Kuule nüüd. Üle 4 promilli on siis südame töö ja hingamine on häiritud. Oled tõenäoliselt koomas või juba surnud. Mis tähendab, et tegelikult, no näed, neli jälke olnud pakkumine, et kui sa üle 4 promilli välja puud, siis sa oled juba põhimõtteliselt koomas või surnud. Sisened mees 8, normaalne. Aga siin on kirjas, üle 3,5 promilli alkoholitaseme mõju on sama, mis anesteesial, mida kasutatakse operatsioonide puhul, võimalik, et langed koomasse, hingamine või katkeda. Seega 3,5 on juba põhimõtteliselt putsis, aga kui sa üle 3 promilli oled pool teadvusetus olekus, sul puudub aru saamine sellest, kus sa oled või täkitsed, et teaduse kaota ja siin on raske äratada. Mis tähendab, et 3 promilli on juba tegelikult nagu fucked up. Seega, kui sa ütled, et 8,3, siis tegelikult on vist nagu ma kujutan ette, et pane suvalise numbri, aga ma arvan, et 100% inimesest on juba surnud sellele. Et ei ta jõua selle nimite kunagi. Aga siin on ikkagi see asi, nagu sa ka MMS-i kohta ütlesid, et võibolla tõesti, kui nagu seda piisavalt juua või peale määrida, siis tegelikult siis ka see keha harjubki selle mürgi joomisega ära. Ja alkoholiga on samamoodi, et nagu, et üks hetk nagu, ma ei tea, su sees ei voolagi enam veri, vaid see ongi alkohol. Ja see on see, et vere sisatus alkoholi ringes on siis ühel hetkel. Aga me oleme jõudnud selle saate lõppu, kallis kuulaja. Olles rääkinud promillidest, siis kirjutage, kui kõrge on olnud teie rekordjoove meile kommentaaridesse. Ja kirjutage, joonestage meile võhkarid@gmail.com õõn6 või liituge meie Patreoniga, milleks on võhkarid.ee või patreon.com/ võhkarid. Kui ma peaks hääletama, siis ma hääletaks just selle poolt. Ja või siis patreon.com. Nii võib ka. Ja, sest Patreonis toimub sellise asju, et ahu heitate ära, ma räägin rets. Ja. Nagu rets. Ja. Patreonis on siuke elu, et me pidime oma videod liigutama välisema serverisse. Nii on. See põhjast ongi Patreon. Nii on. .com. Just. Aga, aitäh teile. Ja Andy, on sul mingi tabav päeva mõte? Ei, aga ma võin laulda jälle. Kreks, Gregor Lillemets, Carlos Kolk. Kreks, Gregor Lillemets, Carlos Kolk.